بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا الأمين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبع سنته واقتدى بهداه إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وأعنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وأعنا اجتنابه. أما بعد. Тахана вай дийца лерина дерг иза къаьстина кегийрхошкахьа и Ӏилма, тайп-тайпана Ӏилманаш, шариӀат Ӏилма а доцуш, иштта кхидолу Ӏилманаш Ӏамадаргахь церан сутарло хӀунда яц техьа аьлла, я оцунна тӀе хӀунда ца боьрзу техьа кегийрхой, церан бала хӀунда бац техьа аьлла, хӀунда аьлча вайн тахана гуш болу дера дуккха а болу кегийрхой, я дуьненахь пайденна хир долуш долу Ӏилманца бала ца хуьлу церан, я эхартахь пайденна хир долуш долу Ӏилманца муххале бала боцуша, цхьаберш оцу телефонаш чу хижина Ӏаш хуьлу, вуьйш оцу социальный сетеш чу хижина, цхьацца кинош йохуш, цхьацца рекламаш кхуьйсуша, муха эр ду хьуна, цхьа а шегахьа Ӏилман агӀор пайда балур боцуш волу стаг дийр дерг хӀун дара? Оцу кепара хӀуманашца бен кхин бала боцуша, иштта цхьа хӀокху дуьненан дахара цхьа беспечный болуш дӀабоьдуш го хьуна. Иза боккъала вай дог лаздоккхуш хӀума ду иза, хӀунда аьлча кегийрхой вайна ма-хаъара, иза вай уммате, вай къоме, вай къоме диллича къаьстина, вай къомера кегийрхой вай буьйцуш хилча, вай тӀаьхье ю иза. ТӀаккха иштта уммате тӀаьхье ю иза. ХӀунда аьлча кегийрхой хила даиманна умматан белхаш дӀакхоьхьуш берш. Ӏилман агӀор хуьлийла иза, я ницкъ агӀор хуьлийла иза. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаш юкъахь ма-хиллара цхьаберша шайгара ницкъанца бовзуш хилла уьш, дукха кегий болчу хенахь дуьйна, тӀаккха тайп-тайпана эскаршна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьалха бохий, даккхий эскаршна, даккхий, баккхий махкаш хьабаха бохуьйтуш. Иштта церах цхьаберш хилла, масалан, Ӏилмангахь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайгара Ӏилма царна дӀахьоьхуш, дӀалуш, царна дӀадовзуьйтуш. ТӀаккха тахана вайн юкъахь боьжна болу бала бу-кх иза, масалан, вайн юкъахь болу бала бу иза, тахана кегийрхой шайн динца уьш сагатдеш, шайн динца долчу хӀуманна сагатдеш уьш ца хилар. ТӀаккха хӀунда аьлча иштта и дуьненан Ӏилма хила дезаш долу дера боху вай иза, дине агӀо дуьллуш, динца сагатдеш лелош агӀор иза хила деза дера. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Ӏилма иза и серло ю бусулба стага, цо шайн хӀара дуьненан некъ дӀахьуш, цунна и дуьненан некъ оцу Ӏилмано серла боккху цунна. Хьоьгахь Ӏилма дацахьа, хьо хӀокху дуьненан некъа тӀехь дӀавоьдучу хенахьа, хьо мича воьду ца хаьаш цхьана уьш юкъа гӀур ву хьо. Иштта и Ӏилма хӀун ду хьуна аьлча, хьо оцу и жахӀлаллина, тӀаккха и зуламе йолуш йолу и гӀап юй, цу чуьра хьо аравоккхуш волу хӀума ду иза Ӏилма. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла лерам бинарг хӀун ду? Ӏилма а ду, Ӏилма долуш болу нах а бу. ТӀаккха цундела Делан Элчано цхьана, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьненахь цо шена сов даккхар доьхуш цхьа а хӀума дехна ма дац, Ӏилмангахь ша сов ваккха аьлла а бен. «Къул Рабби зидни Ӏилма». Ахьа ала, хӀай сан Дела, со Ӏилмангахь сов ваккхахь аьлла. Яъни Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏилмангахь сов ваккха бохуш доьхуш хилла АллахӀе Ӏазза ва Джалла доьхучу хенахь. ТӀаккха иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла Къуръан чохь вайна билгал дина, Ӏилма долуш болу нах а уьш а кхиболу бисинчерал а даржанашкахь лакхара хилар: «ЯрфаӀиллаху аллазина аману минкум валлазина утул Ӏилма дараджат». АллахӀ Ӏазза ва Джалла шух ийман диллина берш а айбо ша боху, амма Ӏилмангахь берш а уьш даржангахь кхин совнаха хьалабоху ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха тахана вайна ма-хаъара, цхьаннена а ца лаьа шегахьа, хьанех хьо жахӀил ву хьуна аьлла, хьо Ӏилма доцуш, неучу ву хьо бохуш, цхьаннена шега и алийта луур дацара иза, я лаьа а ца лаьа иза. Ӏилма шегахь дацахь, алийта а ца лаьа цунна и шега. Делахь а, цунна лаахь а ца лаахь а, долуш дерг долуш ду-кх дуьйхьна. Хуьлийла иза дуьненан Ӏилмангахь, хуьлийла иза я шариӀатангахь дерг. Цундела чӀогӀа ма хуьлу сутара хила безаш бу кегийрхой къаьсттина Ӏилма Ӏамадаргахь, хӀунда аьлча хьо хьан хан, хьо жима волчу хенахь дуьйна ахь Ӏамийна дерг, хьуна даиман хьо велла дӀаваллалц хьуна чохь дуьсуш ду иза. Къаьсттина кегийрхошна чӀогӀа карах долу Ӏилма Ӏамадар. Къаьсттина кегийрхошна карах долу муьлхха белхаш дӀакхехьа. Амма баккхийчу нахана царна иза мелла хала хуьлу иза. Цундела, вайна ма-хаъара, баккхий нах дукхахьолахь кӀеззиг хуьлу-кх, масалан, Ӏилма Ӏамош берш а, кегий болчарна цара Ӏамийна ца хиллехь. ТӀаккха иштта, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь и Ӏилма цхьа шеко яц цара аяташкахь уггар хьалха дуьйцуш дерг-м иза шариатский Ӏилманаш ду уьш. То есть бусулба динан Ӏилма ду иза. Масалан, Дала Къуръан чохь боху: «قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب». Ахьа ала, цхьатера буй тӀаккха Ӏилма дерш а, Ӏилма доцурш а? ТӀаккха хьехам хьаоьцуш берш а хьекъалаллин дай хуьлу хьуна, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Иштта кхечу аятангахь боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك». Хьуна хуийла, АллахӀ воцург шина Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин цхьа а Дела ма вац, хьайн къиношна гечдар дехалахь, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ХӀокху аятангахь лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна билгал дина, Ӏилма, ахь ла илаха иллаллахӀ алале, ахь Ӏамал ялале, хӀунда аьлча ахь ла илаха иллаллахӀ алар, иза хьан Ӏамал ю иза. Хьан дагца а, хьан маттаца а хуьлуш йолу Ӏамал ю иза. Ахь иза алале, فاعلم, хьуна хуийла, боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ӏилма хьаоьцу, لا تكن جاهلا, жахӀил стаг ма хилалахьний хьо, боху. ТӀаккха цул тӀаьхьа ахь ийман диллинчул тӀаьхьа, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь билгал до вайна, стага къинош ца летош хир вац иза, цундела боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала: «واستغفر لذنبك», хьайн къиношна гечдар дехалахь, аьлла. Ткъа цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аятангахь омра дина, дуьххьара Ӏилма Ӏамаде аьлла, ахьа Ӏамал ялале. Иштта, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха Сахьихь Муслим чохь деана долу хьадисангахьа Абу ХӀурайрас дийцина долу, оцу хьадисангахь билгал дина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀан Ӏазза ва Джалла дукхох безаш болу, шайн ийман диллина болу лайш муьлхарш бу. ТӀаккха пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف». ЧӀогӀа ницкъ болуш волу, ийман диллина волу стага, иза АллахӀан гергахь тӀех диках ву иза, АллахӀан тӀех чӀогӀа дукха везаш ву иза, гӀийла волу, ийман диллина волу бусулба стагалла а. ХӀокху хьадисангахьа المؤمن القوي аьллачу хенахьа, шегахь ницкъ болуш волу, ийман диллина волу стаг, цунах лууш верг, тайп-тайпана ницкъ бу оцу юкъабохуш. Оцу юкъабохуш бу шуна иштта Ӏилман ницкъ а цхьаьна. Хьоьгахь Ӏилманца хьо совваьлла валахьа, Ӏилманца долу хӀокху цунах ницкъ хьоьгахь алсамо балахьа, хьо АллахӀана тӀех дукха везаш, тӀех дикох лоруш ву, и хьоьгахь санна Ӏилма доцучул а. ТӀаккха иштта, хӀетте, «وفي كل خير», боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀорангахьа дика долуш ду цаьргахь. Муьлхха а гӀийла бусулба стаг хуьлийла иза, я шегахь Ӏилма доцург хуьлийла иза, дика-м ду цуьнгахь. Амма шегахьа и ницкъ буй, Ӏилман ницкъ къаьстина, ийманан ницкъ къаьстина, шегахь и ницкъ берг санна вац иза муха дичи. ТӀаккха иштта, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «احرص على ما ينفعك». Хьайна пайда бийр болуш долу хӀума дуй, оцу хӀумангахь сутаре хилалахьний. Хьуна пайда беш болу хӀума хӀокху дуьненахь а хуьлуш ду, хьуна пайда беш болу хӀума эхартахь а хуьлуш ду. ТӀаккха вай кхул хьалха, вай тӀаьхьо хьахор ду иза, и дуьненан Ӏилма а цхьаьна ду бусулба стага шен эхартана пайде хьовзо йиш йолуш. Иштта Делан Элчано аьлла цул тӀаьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам: «واستعن بالله», АллахӀигара хьайна гӀо лахалахь. Хьайна пайда бийр болуш болу хӀумангахь сутара хила хьо, тӀаккха АллахӀигара хьайна гӀо лахалахьний. «ولا تعجز», гӀорасиза ма хилалахь. Суна хӀума далур дац алий, шадерг тасий Ӏаддитий ма хилалахьний, боху хьоьга Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна хьуна цхьа бала, цхьа хӀума тӀекхачахь, цхьа бала тӀебагӀахь, ахьа ма алалахьний, ас хӀара хӀума иштта, иштта динехьара, хӀара, хӀара хир ма дацара аьлла. Муххале ахьа алалахьний, «قدر الله», АллахӀан къадар яра иза. АллахӀа, «وما شاء الله فعل», АллахӀа шена лаьарг дина-кх. ТӀаккха хӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна? ХӀокху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду вайна? АллахӀана дукха безаш берш шайн лайшах, ийман диллина болу шайн лайшах муьлхарш бу? Церах чӀогӀа ваха берш бу уьш. Хуьлийла иза Ӏилманца долу, Ӏилманца болу ницкъ, ийманца болу ницкъ. Цхьа шеко яц, уггар хьалха боккхуш болу ницкъ кхузахь, иза ийманца болу ницкъ бу. ЧӀогӀа ийман дерг уггар хьалха. Иза ву АллахӀана чӀогӀа дукха везаш, гӀийла ийман долчул а. Цул тӀаьхьа Ӏилманца болу ницкъ бу. Хьо Ӏилманца, къаьсттина шариӀат Ӏилманца, я кхидолу дуьненан Ӏилманашкахьа хьо чӀогӀох валахьа, и дуьненан Ӏилма шегахь доцучула дукхох вешар ву хьо Аллахьан Ӏазза ва Джалла, хьо и Ӏилма пайде агӀора иза дӀахьовзош валахь. ТӀаккха иштта дегӀаца болу ницкъ а бу хьо юкъа бохуш. Цундела бусулба стага оцу массо а хӀумангахь сутара хила везаш ву иза. Массо а хӀумангахь сутара хила везаш ву, вай эфир дӀайолале хьаха ма-дарра, тӀаккха хьо дуьненан Ӏилма Ӏамо волалуш валахь а, хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду, ахьа хьуна тӀехь долуш долу шариӀатан Ӏилмаш а ахьа хьуна довза дезаш хилар. ШариӀатахь хьуна Къуръан деша ца хууш, суна Къуръан деша ца хаьа бохуш, бусулба стагигахь иза цхьанний агӀор там болуш хӀума дац иза. Иштта, масалана, хьуна Ӏакъидатца хьуна Аллах цхьаъ варх доьзна ша мел долу хӀума, иза ма уггар хьалхадала дезаш ду ахь, хӀунда аьлча иза хьан декъал, эхартахь декъал хилар я дакъазавалар царна хоттаделла хӀума долу дела иза. Аллах цхьаъ вар, Аллах воцчун Ӏибадат кхин цхьаннен дан мегаш ца хилар. ТӀаккха иза хьалхадаккха дезаш ду бусулба стаг. Цундела дас-нанас шен доьзалхочунна муьлхха а дуьненан Ӏилма цунна и Ӏамадан, и дӀавалла царна дагадеанехьа, цкъа маццах воккхалча Ӏамор ду-кх оха аьлла, цо иза дӀаваллалц цига деша цунна, цуьнан динехь довза дезаш долу хӀуманаш Ӏамо деза цунна уггар хьалха. ТӀаккха шен Дала хӀун боху довзийта деза цунна, дас-нанас шайн доьзалхочунна. Иштта, тӀаккха хӀинца и ша дерг а хӀара вай хьахийна долу хьадисаш, аяташ къаьстина уьш а цхьа шеко яц, вай ма-аллара, шариӀатан Ӏилмангахь ду иза дуьйцуш дерг. Амма дуьненан Ӏилма оцу юкъа догӀий аьлча, дуьненан Ӏилма оцу юкъа догӀур ду, цуьнан нийяте хьаьжжина. Дуьненан Ӏилма Ӏамадара, дуьненан Ӏилма Ӏамадина цуьнца Ӏамал яра хӀо дуьненахьа, иза шариӀатангахьа мубахь олуш долу хӀуманах лоруш ду иза. Мегаш хӀума ду иза. Мубахь бохуш долу хӀума хӀун ду? Ахьа и хӀума дича, хьуна цунах я ял хуьлуш яц, я къа а хуьлуш дац хьуна. Амма хьан нийяте хьаьжжина къа хила йиш ю иза, хьан нийяте хьаьжжина ял хила йиш ю цигахь. Цундела, и дуьненан Ӏилма, иза ахь нийсачу агӀор дӀахьовзадой, иза ахьа шариӀат Ӏилма Ӏамийна санна, пайденна хила йиш йолуш ду иза. ХӀунда аьлча, масал вай далийча, тахана долуш долу хьал хьаоьцу вай. Тахана бусулба нахана чӀогӀа гӀийлачу хьолехь бу. Бусулба наха ма-дарра дийча, Дала, Делан элчано бохург дӀа а хӀоттийна, яъни шариӀатца хьукам деш, шен мохк карахь болуша, полноценно шариӀат долуш къаьстина мохк болуш тахана бусулба мохк ба бац дуьйна. ТӀаккха хӀора бусулба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду? Иза шен мохка, цо шен мохка и Аллахьи дош дӀахӀоттар дахь къахьега дезаш хилара, иза цунна уггар хьалхадаьккхина долу нийят хила дезаш ду. Ахьа и къахьегаргахьа, хьоьгахьа деккъа шариӀат Ӏилма хилчарна кхачам хуьлуш бац хьуна. Хьуна дезаш дерг дуьненан Ӏилманаш ду цигахь. ХӀунда аьлча лекха сийлахь волчу Аллах Дала Къуръан чохьа: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة», аьллачу хенахьа, аша оцу шайн мостагӀашна дуьхьала шайн ницкъ кхочу барамехь ницкъ кечбойла аьлла-кх вайга. Цигахь уггар хьалха лууш дерг цхьа шеко яц, иза герзаца дерг ду. Амма Ӏеламнаха билгалдо, оцу юкъа догӀуш ду хьуна герз доцург кхидолу хӀума цхьаьна. Тахана, масалан, вай хьал хьаэцча, къаьстина аренца болу нах хуьлийла уьш, я махкахь берш хуьлийла уьш, и вай тиша хьал шена гуш хилча, къаьстина дас-нана сагатдан деза шайн доьзалхочунна, хӀара сан доьзалхочун цунна тӀаьхье дика хилийта, цунах цхьа бахьана хилла, тӀаккха Аллах реза а волуша, мохк хила дӀахӀуттур бацара техьа сан мохк аьлла, иза оцу кепара бала болуш иза ца хилахьа, цунна гӀуллакхаш тиша хир ду. Амма цунна и бала хилахь цо хӀун дийр ду? Цо, масалана, цхьаволчо шен доьзал хӀоранна дика вевза, масалана, медицина агӀора мелла карах догӀуш ву-кх сан доьзалхо аьлла хета цунна. Цо шен доьзалхочуьнга медицина агӀора Ӏилма Ӏамадойтур ду. Иштта, масалана, инженери еза вайна. Инженер, цхьаболчарна инженер аьлча, екъа строительство вайн кхин хӀума яц аьлла хета иза, делахь инженери юкъа йогӀуш тайп-тайпана хӀуманаш ду. Оцу юкъа йогӀуш машиностроение ю, тӀаккха дуккха хӀуманаш ду-кх. И шадерг бусулба махкахь оьшуш хӀума дуй иза тахана хьуна, Дала, хӀоцунах бусулба нахана мохк хьабевллачу хенахьа, цхьа наггахьа хьуна дагахь доцчу кепара хьабевллаш ма буй иза. Цхьана дийнахь, шина дийнахь хьабелла йиш йолуш бу иза. И хьуна Дала и мохк хьабиллинчу хенахьа, хьан кийча хила безаш, иштта чохьа кийча хӀора бусулба стаг со кху меттахьа хӀокху агӀор кийча хир ву-кх аьлла, оцу ниятца цо ша мукъа волчу хенахь, ша хӀумма деш воцуш Ӏашчу хенахьа, къахьега дезаш ву иза. Инженерный Ӏилма Ӏамадойла цо. Медицина Ӏилма Ӏамадойла цо, физика Ӏамайойла цо, хими Ӏамайойла цо. Дуккха, дуккха, дуккха и хӀуманаш довза дезаш, экономика царна связанный хӀуманаш хуьлийла уьш. ТӀаккха и ша долу хӀума, ахь АллахӀ дуьхьа иза Ӏамош хилахь, АллахӀ дуьхьа ас и пайденна агӀо дерзор ду иза аьлла хьо Ӏамош хилахь, хьуна хьан нийяте хьаьжжина АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунах ял а лур ю. Оцунна тӀехь цхьа а шеко яц. ТӀаккха дас, нанас даим сагатдан дезаш хӀума ду иза. Шен доьзалхочунна, цунна пайден, цунна пайда безаш вуй иза? Хьо цунна пайда безаш валахь, хьуна хаа дезаш дерг хӀун ду? Хьан доьзал а бусулба махкахь Ӏаш ца хилахь, АллахӀан законаш царна, шариӀат бухахь Ӏаш ца хилахь, цунна хьал кхераме хила йиш юй. ХӀунда аьлча тахана, къаьсттина аренца Европехула ду-кх вай дуьйхьа, цхьаболчарна Ӏоттало Европехула аьлча дуьйхьа. Делахь долуш дерг долуш ду-кх дуьйхьа, кегийрхой а, бераш къаьсттина чӀогӀа кхерамечу хьолехь ду. Къаьсттина вайна дика хаьа-кх вайга догӀуш долу хаттарш царна ду, Европера дӀасара. ХӀунда аьлча сан доьзалхо дуьйхьа, цхьана а дӀавахана, ша бусулба вац аьлла, ара динчуьра ара а ваьлла, цхьана а вукхахьа вахана, вукхо важа дина, иза дина, то есть и ша дерг хӀун ду? И шариӀат ма дац цигахь, шариӀат ца хилар бахьана долуш. Хьатта дуьйхьа хьо хьайн махкахь, масалан, валахьара а хьуна мелла хьайн доьзалхочун дола далур дара хьуна. Амма иштта метташкахь хьуна хьайн доьзалхочунна цхьана дола дан ца луш хьал хилча, иштта чохь дас-нанас и бер шен жима долчохь дуьйна сагатдан деза цо цунна, цунна уггар хьалха шариӀатский Ӏилма цунна чу а дуьллуш, вуьшта нагахь санна кхидолу Ӏилма Ӏамо лаьаш валахь, цунна Ӏама а деш, делахь оцунна царна, цунна ша дерг цунна тӀехь контроль еш, цо лелош дерг, цо боккхуш болу ког, цунна билгал деш, нийса дерг, харц дерг дуьйхьа. Масалан, хуьлийла цхьана биологехь цхьа бусулба динан дуьхьал догӀуш долу хӀума дуьйцуш делахь школехь я, масалан, ца хаьа суна, университетехь, и ша дерг шайн доьзалхочун билгал деш, къахьега дезаш бу да-нана. То есть хьайн доьзалхочунна дика хьо тӀаьхье езаш валахь, хьуна цунна дика тӀаьхье бусулбанех махкахь бен ган езаш яц. АллахӀан шариӀат долчохь бен ма хьуна цунна дика йолу тӀаьхье ган езаш яц иза. ХӀунда аьлча иштта бен и хила йиш йоцун дера. Цхьа шеко яц, цхьаберш ма, АллахӀан пурбанца, суна схьахетарехь, бусулба махкахь Ӏаш болчеран дикох дин лелош чекхболуш берш хуьлу. Но хӀетте кхераме хьал дукхох ду иштта меттигашкахь. Оцу адаманна цунна хьал кхераме долчу хьолехь иза дукхох хуьлуш ду иштта чохь. ТӀаккха цундела ма дуй, Делан Элчанегара, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхкина долу хьадисаш, я вай салафашкара Ӏумаригара, масалан, оцу керста нахана юкъахь Ӏаш болчу нахах со цӀена ву-кх алар. И хӀунда ду ша дерг дуьйхьа? Я иза цунна и кхераме хьолехь иза волан дера. Цунна я и ца магадар, масалан, керстанеха, бусулбанеха юкъаметтиг, уьш церан вовшах Ӏаш болу меттиг муха хила еза хьуна аьлча, цаьршимма хьалатина йолу цӀераш вовшах гур йоцучу кепара, я и цӀе бен гур йоцучу кепара, оццул расстоянехь генахь латта безаш бу уьш аьлла хьахийначу хенахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах лууш дерг хӀун дара? И стаг гал ца ваккхийта, оцу нахана юкъахь гал ца валийтархьама. ТӀаккха оцу къамелехь генаваьллехь а, делахь бусулба стагана хаа дезаш дерг хӀун ду, Дала Къуръан чохь бохуш хилча: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل». Аша кечбелаш царна дуьхьал шайн ницкъ кхочуш болу ницкъ кечбелашне. Иштта дика хилла йолу говраш кечъелашне аша царна боху лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. Тахана дика хилла йолу говраш хӀун ю? Иза военный техника ю-кх, масалан, тӀамца и хьо сравнить де волавелча, танкаш хуьлийла иза, я кема хуьлийла. А тахана хьо, масалан, муьлххачу махкахь хуьлийла, хьайн доьзалхочунна и шариӀатехь болуш болу бехкамаш лар а беш, хьайн доьзалхочунна, масалан, машиностроение ю-кх вай тӀаккха юха йийцина йолу. А и цуьнга Ӏамийтахь, кийча дуьйхьа, специалист хир ву-кх, масалан, кханалерчу дийнахь. И оцу хӀумангахьа сагатдан деза цундела бусулба нах дуьйхьа. Ша мел верг тахана Ӏелам стаг хиллур вац. Ша мел верг я лаьа а ца лаьа нахана дуьйхьа, ма-дарра дийча, шайн доьзалхо хӀоцунах Ӏилма Ӏамадо дӀавала. ХӀунда аьлча дукхахболчара ойла хӀун йо, ахь тахана хьо Ӏилма Ӏамош хилахь, дуьненан ахча мича доккхур ду, сан семья муха кхобур ю аьлла, и ойла хуьлу. Хийлаза дуьйхьа, Ӏилма Ӏамо дуьйлучу хенахь гергарчу нахегара дӀаса хеза къамелаш ду-кх уьш дуьйхьа. Делахь а, хьо дӀахьаьжча, хӀумма хьоьлла гӀолехь Ӏаш ца хуьлу уьш дуьйхьа, дуй? Ӏала кулли хьал, сагатдан дезаш хӀума ду и мухь дича бусулба стаг. ТӀаккха и Ӏилма дуьйцучу хенахь Ӏеламчу нахегара деъний иза цу хьокъехь. Имам ШафиӀигара, масалан, дуккха хьахийна цу хьокъехь дерг. Дуьненан Ӏилма дуй и дуьйцучу хенахь. ТӀаккха имам Захабис, цо оцу Сияр аӀламун Нубала чу хьахийна-кх имам ШафиӀигара, цо аьллера аьлла: «لا أعلم علما بعد الحلال والحرام أنبل من الطب», аьлла. Суна хьанал дерг, хьарам дерг дуьйцуш долу Ӏилма, яъни шариӀат Ӏилма ду-кх иза. Иза дӀадаьллачул тӀаьхьа тӀех гӀолехь Ӏилма ма ца девза суна Ӏилмул тӀиб доцург, медицина йоцург, аьлла-кх цо. ТӀаккха «إلا أن أهل الكتاب قد غلبونا عليه», аьлла цо. Делахь а, ахӀлул китаб, керстанаха, уьш вайна тӀехь толам баккха буьллабелла, аьлла цо, шен заман чохь медицинехь царна. ХӀаьта медицина дукха хьолехь оцу шен вклад нисдийнарш бусулба нах болушехь оцуьнга. Ткъа иштта имам ШафиӀигара кхин и доцург а хьахочу хенахь, Хьармалас дийцина, имам ШафиӀи вара боху цхьана дийнахь, бусулба наха оцу и медицина, и знание медицины юй Ӏилма. Иза цара и яйр бахьана долуш, цара эрна яр бахьана долуш, чӀогӀа гӀайгӀанехь вара боху иза. ТӀаккха имам ШафиӀис элира боху: «ضيعوا ثلث العلم», аьлла. Ӏилман кхоалгӀа дакъа дайина цара аьлла. Ӏилман кхоалгӀа дакъа дайина цара, «ووكلوه إلى اليهود والنصارى». Жуьгташна, эрмалашна, яъни жӀарна Ӏибадат деш болчарна, царна дӀаделла цара Ӏилма аьлла. ТӀаккха тахана цу заман чохь дуьйна имам ШафиӀис и дуьйцуш хилча, тахана мел боккха бала бу вайгахь берг. Хьо хьажа волавелча, тахана вай цӀахь а хуьлийла, я медицинехь доьшуш берш цхьаьна, ахча луш цхьаьна, и хӀуй, зачеташ дӀачуогӀуш хуьлу уьш. ТӀаккха оцу стага дуьхьал ахча а делла, зачет дӀачуогӀуш волу стаг, цо кхана дуьхьал больнице балха хӀоттахь, хӀун дийр ду цо, цомгуш волу стагана? Вуьйр ву-кх цо иза. Хийла байъина нах меттиг шу дуьхьал, амма, валлахӀи, шариӀат далахьара оцу нахегара жоп доьхур дара, дара, дер дара, хӀунда аьлча хьайгахь Ӏилма доцуш, хьайгахь хьайн ца хууш долу хӀуманца ахьа нийса маха ца тоьхна хуьлийла, ахьа стаг вийна ахьа, субхьаналлахӀ. И меттигаш дукха эгна меттигаш ю оцу кепара хӀуманаш. Амма нагахь санна ахьа Ӏамош долу дуьненан Ӏилма, ахьа дикачу агӀор иза Ӏама а дахь, Ӏамо ма деза, Ӏама а дахь, тӀаккха дикачу агӀор цунах пайда беш хилахь, хьуна цунах муххале ял хир йолуш. ХӀунда аьлча лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала ма-аллара: «والله يحب المحسنين». АллахӀа шаьш деш долу хӀума дика деш берш дукха везаш ву ша боху. То есть хьанал долу хӀума дика деш верг АллахӀана иза дукха веза. Иштта лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала аьлла: «هل جزاء الإحسان إلا الإحسان», аьлла. Дика дина долу хӀуманна, цунна бекхам, цунна дика дар бен хир барий тӀаккха аьлла. Тахана ахьа дуьненан Ӏилмангахь ахьа деш долу хӀума ахьа дика динехь, ахьа дика Ӏама дина, ахьа цунах дика пайда бинехь, соответственно, хьуна цунах ял дикачу агӀор хир ю АллахӀигара, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла-кх: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», аьлла. Ийман диллина волу стагана тӀера цуьнан дуьненан баланашах цхьа бала дӀаайина верг, Дала къематдийнахь цуьнгара оцу къематдийнан бала дӀаайбийр бу аьлла, лекха сийлахь волчу АллахӀ Дала. ТӀаккха: «ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة». ТӀаккха иштта халонехь волуш волчун тӀера, халонехь верг вуй, цунна аьтто бинарг, иза аьттоне валийна хилларг, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна дуьненахь, эхартахь аьтто бийр бу аьлла. «ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة». Бусулба стагигара цунна сакхталла, цуьнгара цхьа гӀалат хьулдина верг, Дала къематдийнахь оцу стаге долуш долу гӀалат а хьулдийр ду. «والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه». АллахӀ Ӏазза ва Джалла лайна гӀоьнча ма ву иза, гӀо деш ма ву иза, и лай шен вешина гӀо деш иза мел ву аьлла. Ткъа тахана ахьа и дуьненан Ӏилма дикачу агӀор Ӏама а дина, пайденна хир долчу агӀор Ӏама а дина, хьо хьайн бусулба вашана гӀо деш хилахь, цхьа шеко йоцуш, АллахӀа хьуна гӀо дийр ма ду оцунна тӀехь. Иштта тӀаккха, цул тӀаьхьа Делан Элчано ма-аллара: «ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة», аьлла. ТӀаккха Ӏилма Ӏамош некъа араваьлла хилла волу стага, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цунна ялсамане боьдуш болу некъ а атта бийр бу аьлла. ТӀаккха хӀокхахь дуьйцуш дерг уггар хьалха шариӀатан Ӏилма далахь а, нагахь санна вай ма-аллара, и нийса ниятца дуьненан Ӏилма Ӏама а дина хьо и нийсачу агӀор дӀахьовзош валахь, дӀадерзош валахь а, цхьа шеко йоцуш, долу лакхахь дӀадахана долу аяташкахь ма-хиллара, масалан, я Делан Элчан кхидолу хьадисашкахь ма-хиллара, хьуна иза цхьана хьо ялсамане вуьгу некъ атта беш болу хӀума ду иза. Тахана вайна ма-хаъара, и вай йийцина йолу медицинехь болуш болу Ӏелам нах хуьлийла уьш, цара дикачу агӀор иза Ӏамийнехь, дикачу агӀор пайда беш балахь уьш, АллахӀ дуьхьа ша къахьоьгуш балахь, царна цхьа а шеко йоцуш, тӀаккха ял а йоккха ял хир ю цунна. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисангахь ма-аллара: «أحب العباد إلى الله تعالى أنفعهم لعياله», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀан уггар дукхах везаш волу лай, иза шен доьзална тӀех чӀогӀа пайденна верг ву иза аьлла. ТӀаккха хӀокху хьадиса вайн гойтуш дерг хӀун ду? Иза массо а агӀора, бусулба стага массо а агӀора развиваться дан дезаш хилар цо. ТӀаккха юха тахана вайн хаа дезаш дерг хӀун ду? И Ӏилма, и Ӏилм. Тахана цхьаверг, масалана, то есть и бусулба, тӀаккха и бусулба нахана юкъахьа церан цхьа барт балахьара, я, масалан, цхьа жамаӀат ялахьара, иштта чохьа, суна схьахетарехьа, и хӀума решить далур дара. Масалан, амир валахьара коьртахь, цо ахьа хӀара шариӀат Ӏилма Ӏамош ву, хӀара медицина Ӏамор ю, хӀокхо дуьхьал инженери Ӏамор ю, вукхо важа, важа, иштта шадерг Ӏамадина, хӀоранна шен-шен тӀедиллина хӀума хир дара. ТӀаккха оцу хӀуманна царна и шадерг и хӀун ду, иза ницкъ вовшахкхетар ду иза. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисашкахь ма-аллара, бусулба нах буьйцучу хенахь уьш цхьа куьг, цхьа гӀишло санна бу уьш, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «يشد بعضهم بعضا», вовшеха иштта чӀагӀбо цара аьлла, пӀелгаш чуччадесна. ТӀаккха хьо, масалан, хьо шариӀатан гахь Ӏилма долуш валахь, хьан юххера хьан ваша дуьхьал медицинехь Ӏилма долуш валахь, важнага, масалан, экономика дика йовзуш валахь, и ша долу агӀор, и ша йолу агӀонаш цара и бусулба нах вовшах чӀагӀбо, тӀаккха кхана АллахӀ пурбанца царна, масалан, хьуна Дала хьан мохк хьабиллича, я кхин муьлхха мохк хьабелла йиш йолуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла, хьан кийча паччахьалла хуьлу хьан куьйга кӀелахь. Ткъа и ца хилча бусулба нахана хала хир ду чӀогӀа. ХӀокхунна тӀехь таханнен кхачам бийр бу вай. ТӀаккха кхин юха цул тӀаьхьа хьахор ду вай, цхьадерг хьахо, кхин хӀуманаш дара хӀокхахь, мегар ду. ХӀокху тӀехь кхачам бо вай, وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك, АллахӀ реза хуьлийла, جزاك الله خيرا. Тахана, иншааллахӀ, тӀаккха кхузахь вай леррина долу къамел царна доьзна долу хаттарш а, тӀаккха хьахдича дика хир ду аьлла хеташ долу хӀуманаш хьахор ду вай. И цу хьокъехь хӀун дича муха хир дара, хӀунда аьлча и Ӏилма долуш болу нах, Ӏилма долуш болу нах вайна оьшуш бу уьш. Массо а хенахь оьшур болуш бу уьш. Массо а хенахь эшна а бу уьш. ХӀунда аьлча тахана, масалан, хьо цхьаболчарна моьтту, масалан, и тӀем, Дала Къуръан чу хьахдина: «وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة», аьлла. Масалан, шайн кечам баллачу агӀор кечам бойла аш аьлла, иза цхьаболчарна тӀем говзалла ю моьтту. ВахӀа а води, сразу тренировке води, масалан. Нохчий эр ду-кх вай. Тренировке вуьйту, ша тӀем говзаллин кечам беш ву. Иза массарна атта ма дуй, иза тренировка хьаьнга а ма ялой, масалан. Уггар атта ду. ТӀаккха иза доций хаа деза цигахь, то есть иза доцург Ӏилма дуй хаа деза цигахь дуьйцуш дерг. Тахана вайна Ӏилма Ӏамадар вайна ца деза, билггал вай къоман. ХӀунда аьлча Ӏилма Ӏамош волу саг цхьа ботаник хета вайна, иза цхьа гӀийла а волуш, цхьа миска а волуш, цхьана хӀуманна пайдана воцуш хета, я цо эрна хан йойуш хета, даже иза дуьненан Ӏилма Ӏамош валехь а тахана вайна гуш ду-кх университеташкахь дерг. Хьовсийша, масалан, университеташкахь дерг хӀун ду? Мел лоьг зачёт ахчанца дӀалуш ву, мел лоьг почти. ТӀаккха цигахь хьо ахча ца луш хьо чекхвала волуш, цара хьо чекх а ца волуьйту, я хьан гӀуллакх дӀа а ца доьду, масалан. Ткъа цунах вайн бусулба саг хила езаш ю и Ӏалашо. Бусулба саг хила езаш ю и Ӏалашо ша тахана Ӏилман тӀехь са а ваьлла, цхьа пайда бийр бу ша аьлла тахана. Цу тӀехь кечам бийр бу ша аьлла Ӏалашо хила еза бусулба саг. Цу тӀехь кечам бийр бу ша, цу тӀехь пайдехь хир ву ша, цу тӀехь накъост хир ву ша оьшучу хенахь дӀагӀотта аьлла. Тахана, масалан, кхана хӀун тӀеӀоттало ца хаьа, кхана, масалан, иза цхьа дакъа хила мега, мохк паргӀат балахь, я, масалан, и мохк шарӀ цига юхадоьрзуш хилахь, я, масалан, цхьа шарӀ долчу меттехь иза Ӏаш хилахь, и пачхьалкх дӀакхочучу хенахь цунах цхьа дакъа хила мега цунах. И Ӏалашо хила еза бусулба саги. ХӀунда аьлча тахана дуккха а кегий нах бу, кегий нах бу тахана, самый аттаг хӀун ду? Спорт юкъа дӀавоьду, всё. Цанахь ахча даккхарий, авторитет хьалаяларий, подписчикаш хиларий. Я милици вуьту. Иза, да, кхин цхьа, кхин генара цунна гуш хӀума дац. Цундела, тӀаккха вай сравнить вича, масалан, яра клоун ву, масалан, нахана хьалха ара а ваьлла, верзан а ваьлла, масалан, нехан самукъадоккхуш. И яра нехан самукъадоккхуш лелаш ву, а яра массо а меттехьа, массо а хенахьа нахана оьшур волуш саг ву яра. Тахана ММА юкъе ваханарг, масалан, тахана авторитет хуьлу иза, кхана цу юкъе дӀа ма ваьллехь, вицло иза адаман. Яра массо а хенахь оьшур волуш саг ву. Тахана а ву иза, кхана а ву, кхана Ӏийча а ву, лама а ву, массо а хенахь оьшур волуш ву иза, цунна массо а хенахь хам хир бу. Цундела бусулба саг пайдехь хила везаш ву. Пайдехь ца хила цунна йиш яц. Пайдехь ца хила йиш яц. ТӀаккха бусулба саг ша миччахь валехь тахана дукхах болу вежарший цхьа гӀайгӀа бу-кх иза. ТӀаккха бусулбачу нехан гӀайгӀа бу-кх иза, тахана ша, масалан, Ӏилма Ӏамош вац иза, Ӏилма Ӏамош вац иза. ТӀаккха юха или цхьа спортивный навык го цунна шегахь, то есть тӀам тӀехь дӀа а вахана цхьанхьа дӀакхелхар ву ша аьлла. Я кхин агӀо а ца го цунна, то есть кхоалгӀа агӀо гуш а яц цунна. То есть Ӏилма Ӏамадар агӀо цо вообще рассматривать еш а яц. Я бусулбачу нахана пайдехь хир вара-кх ша, я цхьа Ӏамадича кху тӀехь цхьа специалист хир вара-кх ша, кху агӀор цхьа направление, масалан, тахана бах ас. ХӀинца Украинехь дӀадоьдуш долу хӀуманца хьаьжча, дронашца тӀом беш бу-кх уьш, масалан. И дрон тахана хӀинца пхи шо хьалха буквально аьлча, цхьа вообще, ну, игрушка лелош яра-кх иза, игрушка, бераш ловш игрушка. ТӀаккха тахана инзаре цара оцу гӀазкхашна тӀехь просто дечиг доккхуш бу-кх уьш оцу дронашца, масалан. Иза Ӏилма дуй аьлча, пайдехь дуй иза, пайдехь ду дера. Инзаре йоккха киртиг ма яьккхина цара, масалан, гӀазкхашна тӀехь. 100 эзар сов гӀазкхи Ӏама виллина цара. Цундела иза вайна оьшур долуш ду. ТӀаккха иштта Ӏилма а вайна оьшу, инженери а оьшу, массо а тайпа а вай иза, вай Ӏилма Ӏамо оьшуш дац, вай чохь Ӏен беза, вай шариӀат Ӏамош Ӏен беза, цхьаболчарна моьтту шариӀат дӀахӀоттийча, всё, шариӀат бен цхьа а Ӏилма дан а дац. Мел йоккха шариӀат чу а вуьллина, Ӏийр волуш ву, мархий, ламаз дуьйцуш, хьаьж дуьйцуш. ХӀан-хӀа. Иза дац шуна, иза харц кхетам бу шуна, иза керста наха вайна тӀебуьллина кхетам бу шуна иза. Вай динехьа, вай тарихе вай хьовсича, тахана Андалус йолчу хенахь, масал ду-кх иза вайна, Андалус йолчу хенахь, Ӏарбошкара Ӏилма хьаэцна ша бохуш, Ӏарбой диплом ду шегахь бохуш, гордиться деш хилла европейча, Ӏарбой диплом ду шегахь бохуш. Ӏарбо мотт Ӏамош хилла цара вайгара Ӏилма хьаэцархьама. Тахана иза хиллий, иза вай дин дуй, иза бусулбачу наха дин ма хиллий, иза хилла дера-кх. Бусулбачу нехан заслуга ма ю иза. ТӀаккха цунаха иза хилла дуй ду, иза маца хилла, иза вай пачхьалкхо Ӏилма даздечу хенахь, оцу вай пачхьалкхе Ӏалашо хиллачу хенахь, бусулба нах лекха хилийта, бусулба нах безо хилийта, бусулба нах дико хилийта, церан Ӏалашо хилла. Тахана и Ӏалашо яц, вайна сагатдеш пачхьалкх яц, вайна сагатдеш цхьа а саг вац. Вай тахана муххале а Ӏарбо пачхьалкхаш ю, масалан, бусулба ю аьлла йолу. Уьш ша вахьа таӀо гӀерташ, нахана гергахь уьш цхьа отстала гойту гӀерташ. Тахана цигара мел йолу школа ерг, кхин ерг, кхин ерг тахана, просто Египет хьагича тоьар ду-кх, масалан. На самом деле хьекъал долуш нах бу шаьш, амма цаьрца цхьа а условия яц цигахь. Масалан, да, адаман деша, кхидерг дан, кхидерг дан. И цундела, соответственно, царна деша интерес яц, дешнарг а цхьа жима хьекъал долуш дӀа а воьду Европехь. Лор хуьлу иза, инженер хуьлу иза, кхиверг хуьлу иза. Я математик хуьлу иза, физик хуьлу, и в основе ша египтянин хуьлу. ТӀаккха хӀунда ду иза? Египте дӀа хӀунда воьду иза, масалан, бусулба махкара дӀа хӀунда воьду иза, масалан? ДӀа воьду-кх шен цигахь цхьа а дан хӀума доцурна, шен вирхерк дезар ду-кх цунна цигахь ахь дуй. ТӀаккха цундела шен вирхерк маста йо цунна, дӀа воьду шен Европехь лучше 2-3 тысячи евро оьшуш Ӏийр ву ша аьлла дуй, 100 доллар зарплата ду цигахь, масалан. ТӀаккха цундела иза, и хӀума вай тидаме лаца дезаш ду иза. Вай кегийрхошна тидаме лаца дезаш ду иза. Ткъа вай иза тидаме лоцуш ца хилча, тӀаккха, соответственно, вайгахь долуш долу, тахана долуш долу хьал кхидӀа вайгахь лаьттар ду. Цо вела шу. ТӀаккха хӀинца хьажалахь, и Ӏилма дац, къаьсттина медицина хьаэцар ду-кх вай. Зударшка къаьсттина вежарши ала мегар ду иза. То есть доьшуш берш бан ма буй, масалан, вай махкахь а бу дуьйхьна, дуккха нохчийн зудабераш ду доьшуш дуьйхьна, медицина Ӏамош. И зудаберашка ма дуй, и медицина на самом деле Ӏамийта езаш ма ю. Тахана и ца хилар бахьана долуш хийлаза, цхьаболчара стегаршна тӀе бахийта безаш гӀуллакх шен зударий. Делахь и Ӏамочу хенахь шен бехкамаш бу-кх цигахь ларбан безаш. И бехкамаш муха ларбеш, муха хила дезаш ду и шадерг дуьйхьна? Баракаллаху фик. ШарӀанехьа вайн ма хаари, боьрша а, зуда а башха яц, Ӏилман тӀехьа ша мел верг цхьатерра ву. Боьрша а, зуда а Ӏилма Ӏамош а хилла, Ӏилма дӀахьоьхуш а хилла. Даже шарӀан Ӏилма, даже зудчо Ӏамош а хилла, дӀахьоьхуш а хилла. Это, по идее, цхьа хьаьжча, шарӀан Ӏилма цхьа ца хета-кх, зудчун Ӏилма ца хета-кх иза. Но и шарӀан Ӏилма зударша Ӏамош а хилла, дӀахьоьхуш а хилла. Тахана цхьаболчарна моьтту шарӀанехьа зудчун болх бан йиш яц, я Ӏилма Ӏамадан йиш яц, я цхьана хӀуманна пайда яц, шен чохь Ӏен еза моьтту иза. Иза иштта дац иза. ХӀунда аьлча тахана вай зударшна условиш йича, деша, болх бан, зудчо болх бан беза, хӀунда аьлча зуда йоцуш, зуда ца хилча йиш йоцуш меттигаш ю-кх, масалан, балха тӀехь. ТӀаккха тахана, масалан, больницехь ма бахара, зударий лор везий? Веза, ца хилча йиш юй? Йиш яц. Масалан, зудаберашна хьеха саг везий, масалан, университеташкахь, школашкахь, масалан, веза, ткъа и ца хилча йиш яц. ТӀаккха, масалан, зударий болчу меттехь, даже хӀуманаш тоьгуш, масалан. ТӀаккха иза зударшна туьгуш ю дукхачу хьолахь хӀуманаш, масала. Иза Ӏамош дуй ду, дӀахьоьхуш дуй ду, и так далее. Цундела дуккха хӀуманаш ду зударшах доьзна, зударий ца хилча йиш йоцуш. Амма вай тахана, вай цхьа болуш болу кхетам бац, иза цхьа керсто чубуьллина харц кхетам бу, тӀаккха тахана, масалан, шарӀан царна доьзнарг, шарӀ хьадогӀахьа, ша мел йог, ша мел йолу зуда чохь йийзар ю, там, и так далее, и так. Тахана вай масал хьалаца шорта ду уьш тахана, хьалаца Сауди, хьалаца Египет, хьалаца любой Ӏарбо пачхьалкх хьалаца, Катар, там, Кувайт, любой. Цигахь муха хуьлу, масалан, зудчунна ши отдельный университет ю, отдельный школа ю, отдельный болх беш меттигаш ю. Тахана даже, масалан, ресторанаш, хӀинца тахана вайн массарна йовзуш йолу Макдоналдс. Женский ерг хуьлу, мужской ерг хуьлу, масалан. ТӀаккха даже банкаш, масалан, мужской ерг хуьлу, женский ерг хуьлу. Школа отдельно, цхьа а вообще боьрша нах гуш боцуш. ТӀаккха иштта меттигаш яйиш ю-кх вайн, оказывается, 21 век ю тахана, иштта яйиш хилла-кх иза, оказывается. ТӀаккха тахана вайга хеттича, вайн цхьа акха ду-кх иза. До того телхана мышление йина вайн цара, что иза вообще нереально хӀуманаш ду аьлла хета-кх цхьаболчарна. Иза нереально дац уьш. ХӀунда аьлча вай шарӀан дозанаш лара а деш, вай и дӀахьохьа, цу зударшна а меттиг хуьлу, боьрша нахана а меттиг хуьлу, тӀаккха царна дезаш агӀо а хуьлу, тӀаккха цара шайна а пайда бахь, шайн умматана пайда бахь, хӀунда аьлча зуда, Дела, ШафиӀис ма-аллари, ал-умму мадраса аьлла цо. Нана мадрасат ю аьлла, нана школа ю аьлла цо. ТӀаккха нана школа, школа пустой хилча, цо хӀун лур ю дӀа шен берана? ХӀумма лур яц-кх. ТӀаккха цундела цуьнга Ӏилма Ӏамойта деза аьлча, Ӏилма Ӏамойта деза, цунна хьанал-хьарам хаа деза, Къуръан деша а хаа деза, Къуръан дӀахьеха а хаа деза, дагахь а хаа деза. ТӀаккха цунах и вай Ӏалашо хила езаш ю иза. Тахана зударий илла-билла тахана дӀатеттина бац шарӀанехь. Зударий илла-билла базбина бу, церан сий даздина ду. И сий сов тӀех даздина долу дела, цхьаболчарна и цхьа нереально хӀуманаш хета уьш. Масалан, отдельный школа, мичахь йийр ю отдельный школа, там, 21 век ю, там, хӀун юьйцу хьо, там, 13 век юха гӀерш ма вац хьо, сразу Ӏоттар ю хьуна дуй. Я, масалан, отдельный банки, отдельный кафе, даже ресторанаш ю-кх, масалан, Ӏарбо пачхьалкхашкахь отдельный вход йолуш. Вообще женский отдел чохь зударий бу болх беш, мужской отдел чохь боьрша нах бу болх беш. Хала дуй иза аьлча, хала дац иза тахана. Амма вай тахана дукха гена долу дела, шарӀан низаман вай гена долу дела, вайна хӀуманаш ца гина дела, вайна цхьа нереально хета уьш. Цундела вай Ӏама деззара, Дала ма-боххура вай Ӏийчахьана зудчунна деша меттиг карор ю, болх бан меттиг карор ю, цунна иза хьанал хир ду, цунна цхьа а хьарам хӀума а хир дац цигахь. Амма вай обычно жоп лучу хенахь муха ло хӀинца, масалан, тахана медицинский университетехь, факультетехь зудчунна деша мега аьлла хаттар догӀу. Иза мичахь догӀу? Россияхь ма хуьлу иза, масалан. Россияхь муха ду иза, масалан? Боьрша нах, зударий, ша мел йог цхьаьна ву, цхьа а хьарам, хьанал дац, цхьа а хӀума яц. Ткъа иштта метте ахь цуьнга деша мегар ду муха эр ду ахь цуьнга, масалан? Ткъа цундела цу тӀе тевжина ду и жоп а, масалан. ТӀаккха ахь иштта жоп делча, хьо моьтту, а, Дела, йошам цхьа страшно радикалаш бу аьлла. Цундела и Делан дозанаш лардеш хилчхьана, зудчунна а вуно дика меттиг ю шарӀанехь, валлаху аӀлам. ХӀинца Имараташкахь оццул современный лош ю-кх тахана суна схьахетарехь, Ӏарбо махкахь. Ю самый современный хир ю-кх. Ша болу европейцаш цхьаьна цига дӀа а оьхуш. Цигахь отдельно школанаш йолуш меттиг бу цигахь. Метро цхьаьна отдельно женский метрош ю цигахь дуй. Да, общий ю, мел дукха школа, общий, общий, женский, женский ю. Боьхалла ю шорта. Но хӀетте отдельно йолуш меттигаш ю-кх дуй. Иза дан ца луш хӀума дац иза муххале. Зудариш, масалан, зудариш, да, ойла йича, хӀинца даже чуьра ара ца йолуш болх бан дукха профессеш ма ю тахана. Даже хӀинца вай чу бисинчу хенахь, цхьа шо ма декхний, адамо чу а дисина. Чуьра арадала йиш йоцуш. Мел долу адам, и бераш школе дег, там, зуда балха ег, ша мел йог чу хьа висина, вайн гина-кх цунах пайда. Дукха ма, пайда зе хила со цхьаболчу. Иза дан йиш юй хиъна-кх вайн, масалан, иза зуда чуьра ара ца йолуш, ма бухгалтер ю-кх цхьанхьа, масалан. Чуьра ара ца йолуш, болх бан меги цунна, болх бан меги цунна. Цхьа проблема яц, наоборот, и самый дика дерг ду-кх, шен чуьра ара ца йолуш, шен паргӀат чохь а Ӏаш, шен дегӀ, шен сий, шен цӀийнда, шен массо а ма лара а деш, шен чохь болх бо цо, рицкъ а доккху цо, шен чохь болх а бо цо. Иза дан йиш юй аьлча, тахана дан йиш ю иза, алхьамдулиллахӀ, тахана бусулба пачхьалкхе хила йиш юй аьлча, иштта бусулба пачхьалкхехь иштта хила йиш йолуш. Ара йолуш ца хилча, ша от развития отставать ду аьлла хета. Де хетера. ПаргӀато ю иза, иза Европера. Цара чу юьллина йолу паргӀато ю. Зударий буьйцуш ма вац. Зударий буьйцуш вац. Зударий шана. Цхьаболу и тахана и либеральный, и кхетам болу нах буй, цара дуьйцуш долу хӀума дуй. Зударий, короче, чуьра ара а ца бовлуш, дуьхьал, вообще забуриться дина, кхин хӀума а доцуш, Ӏаш бу, Ӏайта гӀерташ бу уьш бохуш. Ӏан безаш меттиг хуьлу. Делахь а арабовла безачохь ара а бовлуьйту дуьйхьа. Шен хьоле хьаьжжина, шариӀат и бехкамаш ларбеш дуьйхьа, лелош ма дуй и шадерг лелош дерг. ТӀаккха тахана зудчун лерам ца бина ма дац и. Тахана муха дийча возможность ма е тахана, аьттонаш бу-кх тахана Ӏилма Ӏамадан. Тахана санна цкъа-цкъа хила хиллийта а, масалан, вай дайшка хьаьжча, Советский Союзехь хилла йолу возможносташ, там 50 лет назад буквально, да? Или, ну, 50 мало, 60 лет назад. И тахана йолчу возможносташ йоккха башхалла ма ю иза муха дийча. ТӀаккха иза тахана, масалан, Европе Ӏаш болу нах, Европе Ӏаш болу нах, цигахь Ӏилма доступно ду, хьуна оплачивать деш ду, хьоьга деша бохуш ду, хьоьга Ӏилма Ӏамаде бохуш ду, хьоьга доьхуш хӀума дац, даже цхьайолу Ӏарбо пачхьалкхашкахь платный ду иза, цхьайолу меттигашкахь, ахь дешчхьана хьуна еззарг хьалуш Ӏилма Ӏамадойту-кх цара. Ицу меттехь а вай Ӏилма ца Ӏамийча, цу меттехь а пайда ба ца гӀиртича, вай цкъа-цкъа бийр бац и пайда. Вай бийр боций, меттехь гуш ду иза. Цундела тахана жима саг жайна доьшуш хила веза, книги тӀе хьожуш хила веза, тахана дешарций, Ӏамадарций, могӀар тӀе бӀаьрг тухарций бен цуьнга Ӏилмангахь са волуш ма вац иза. Цундела шен таро йолчу, шен хан йолчу, шен могушалла йолчуьра бусалба саг ма-хуьллу пайде хила хьажа веза. Дика ду, хьажал хьайна цӀе. И кегийрхой бац тахана, дуккха гӀопалехь гуш ма буй вайн мухтий чу дуьйхьа. Къаьсттина вайн гонахьа болу, цхьаболу гонахьа берш го хьуна дуй, Ӏилман тӀегӀерташ ца го хьуна, шариатский Ӏилма доцург, дуьненан Ӏилманашна а цхьаьна. Цуьнан бахьана хӀун ду техьа, хӀунда ца деза техьа, хӀунда тӀе ца гӀерта техьа аьлла, хаттар кхоллало нехан дукха дуьйхьа. Суна бакъдерг аьлча, иза масайт бахьана го цигахь, хӀинца адам тӀе хӀунда ца гӀерта Ӏилман аьлча, тахана таро ю, аьтто бу, тахана билггал бусалба нах эр ду-кх вай, бусалба нах вай къоман сагатдеш ду-кх вай тахана. Ӏилман цхьа вай къам цхьа Ӏилманна мелла а гена го-кх вайн цхьа массо а хенахь цхьа Ӏилма Ӏамош, я Ӏилма Ӏамош верг серьёзно ца хета, я цо йойуш йолу хан эрна хета, шен дӀа а вахана, шен стройкехь болх бинехь гӀоле дара цунна, я, масалан, цхьа атта дерг деза-кх вайн массо а хенахь. ТӀаккха иза, Аллаху аӀлам, иза ден-ненера ду аьлла хета суна муха дийча тахана, хӀинца хьо керстанахе, цхьаболу керстанахе хьаьжча, шайн бер 5-6 шо кхаьчча дуьйна дахь, цуьнгахь хӀун Далла тӀехь бохуш, хьоьжуш, цуьнгара цхьаъ лаца гӀерташ, цхьа сифат лаца гӀерташ, баркаш хуьлу-кх уьш, масалан, цхьанхьа леррина, цхьанхьа дӀа а боьлхий, испытанеш еш, масалан. Иза вайчаьргахь, соответственно, доцуш ду, вайна тӀехь а вайна иза гина ду. ТӀаккха иза, масалан, дас-нанас, тхан 7 шо кхаьчча, 8 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча, кхета дола долу баьрра, цо цхьа новкъа тӀе ца дехкича, иза ша новкъа дер ма дац иза. ТӀаккха цунна хаа дезаш долу коьрта Ӏилма а цо новкъа даккха дезаш ду иза, масалан, Дела вовзар а, элча вовзар а, тӀаккха цунна ламаз дар а, кхидерг, иза цо Ӏамош ма дуй, дас-нанас Ӏамош ду. Ткъа иштта цара и новкъа доккхуш ца хилча, соответственно, цунна ша хӀун дан деза ца хаьа, я шен хӀун Ӏалашо ю ца хаьа, я билггал, масалан, дена а, нанна а и Ӏилма Ӏамадар эрна хан хеташ хилча, ткъа цара бер иза хеташ хир ду-кх, цундела дукхачу хьолахь ден-ненера ду аьлла хета суна иза муха дийча, и бер оцу Ӏилман тӀе ца гӀертар, цунна тӀе гӀерта ца лаар. ТӀаккха шолгӀа йолу бахьана, шолгӀа долу бахьана хӀинца нахана юкъахь лелаш долу хӀума дац, и ду аьлла хета суна бехке дерг. То есть Ӏилма Ӏамийна волу саг, цуьнга хьажа ма хьожий, масалан, кхин болу нах хьовса цуьнга, цо хӀун дина, в чём он преуспел, масалан, да, хӀинца цхьанхьа вахана магистратура чекхъяьккхи цо, цхьана докторский защитить ди цо, цхьа хьайнех диг ди цо, хӀун хили цунна после этого? По профессии балха вахана, ца ваха, чернорабочий балха води, стройки балха води, цхьана, не знаю, ППС балха води, шен 30 тысяч хир ду, 40 тысяч хир ду аьлла. То есть иза цхьа нахана гуш дерг иза ду. То есть оцу Ӏилманах беркат дуй, цунна стом ца го царна. Оцу Ӏилманах стом ца го, стом ца гича, и адам тӀе ца гӀерта цу Ӏилман тӀе. ТӀе гӀерташ ца хилча, соответственно, цара шайн беран чу ца долу. Ӏилман тӀе гӀертар дуй. И цундела наха Ӏилманах гена болу. А масалан, керста пачхьалкхаш хӀун до, цигахьа оцу нахана цунна почёт хуьлу, цунна зарплата а хуьлу, иза хьала а айво, цунна аьтту а хуьлу, кхидерг хуьлу. Ткъа и меттехь кхоалгӀа долу бахьана гучудолу вайшинна. То есть нахана юкъа хьалхара вайшимма дас-нанас къа ца хьегарий, цул тӀаьхьа нахана юкъахь лелаш долу хӀума кхоалгӀа дерг пачхьалкхо къа ца хьегарий. Пачхьалкхо къахьоьгуш ца хилча, соответственно, пачхьалкхо къахьоьгуш ца хилча, хьан ца, я церан дог ца догӀу, я ахь царна зарплата луш ца хилча, церан иза, царна я дуьне ца го царна, я эхарт ца го царна. И, соответственно, царна шаьш эрна хан хӀун ю аьлла хета. И тахана вайна гуш ду-кх тахана, любой пачхьалкх дӀагӀо, даже элементарный мотт хьажа, масалан, Европе вахана волу сага, ах шар чохь мотт Ӏамбан безаш ву. Масалан, бах вай. За счёт государства туда-сюда, олий, мотт Ӏамбойту-кх цара цуьнга. Ойла йинера ас цу хӀуманна. Цхьана Ӏарбо пачхьалкхехь дац-кх и низам. Тахана, масалан, 20 сов, масалан, Ӏарбо пачхьалкх ю. Цхьана Ӏарбо пачхьалкхехь тахана бангалш гина-кх вайшинна, масалан, Дубайехь, Саудиехь болуш болу. 20 шо, 25 шо доккху цара цигахь. Ӏарбо мотт ца Ӏамош, элп ала тӀе, даже Ӏарб маттахь язъян ца ховш. Да, шен велла дӀаволу-кх иза, масалан, бангал вуй цига болх бан хьавеана, Бангладешера хуьлийла. Церан мотт Ӏамабо-кх муххале. Наоборот, цуьнан хозяино цуьнан мотт Ӏамабо. Масалан, Бангладешин мотт Ӏамабо, Пакистанин мотт Ӏамабо, кхечун мотт Ӏамабо, индусийн мотт Ӏамабо. Ӏарбо мотт цунна чу ца буьллуш, масалан, Ӏарбо мотт цунна кхин хӀумма а дацахь, дуьненан дуьйцур дац цо, эхарт цо ма хотя бы Ӏадоьшуш долу Къуръан кхетар ма дарий цунна, масалан, цо и цунна дӀабеллехь, и Ӏарбо мотт. И Ӏарбо мотт дӀа ца ло, тӀаккха, соответственно, хӀун ду? Государственная политика ю. Политика, получается, кхузахь уже там дополнительный вклад хуьлу цигахь. Пачхьалкх шен и Ӏалашо яц, та шайн мотт дӀабала Ӏалашо яц, шайн культура дӀаяла Ӏалашо яц, шайгахь Ӏилма дӀадала Ӏалашо яц. Ткъа, соответственно, нахана иза оьшуш дац тахана, ахьа царна цхьа а перспектива гуш ца хилча тахана, Европе а вахана цхьана бахьанан тӀехула Ӏамош ма дуй адамо. ХӀун дан вочу, масалан, хӀинца афганец хӀун дан вочу Европе, масалан, дӀаойла йича. Иза уггар хьалха рицкъан Ӏалашо ю цунна. И рицкъан Ӏалашонна тӀе некъ бу цунна гуш. И некъ хӀун некъ бу? Ӏилман некъ бу. И мотт ца Ӏамийча, иза цхьанна метте балха дӀа ца оьцу. Соответственно, он должен учиться. Эцу меттехь балха воьду иза, масалан, вай Ӏилма Ӏамадо цо, цул тӀаьхьа security балха ваха веза цунна. Security ваха, опять же, диплом даккха деза цунна. Диплом ца хилча балха ца оьцу и так далее. То есть цуьнга лаахь а ца лаахь а цхьа Ӏилман некъ лело беза цунна. А кхузахь Ӏарбо пачхьалкхахь просто, ну, такое невозможно представить, кхетий? Иштта хӀума жизнехь хир дац. Ну, дац-кх пока. А цунах, и цунах кхоалгӀа долу бахьана иза го, и нах Ӏилман тӀе ца гӀертар, тахана Россия даже, просто Россия йолуш укладик хьажа, хӀун ю цигахь? Мел лоьгу взятка оьцуш ву, университетера тӀе Ӏовволийла дуьйна дахь, тӀаккха, соответственно, царна и университет дош ца хета берашна, масалан, или доьшуш болу дешархошна. ТӀаккха цара цигахь ахчанаш луш уьш чекхбовлу, ткъа царна хаьа, массо меттехь ахча дуй хаьа царна. Тахана, масалан, университет чекхйоккху, соьца доьшура-кх цхьаъ. Университет чекхъяьккхина, вундеркинд волуш. Университет чекхъяьккхина, балха вахча, окхун царна доьшуш волу однокурсника, двоечника, кхунна начальник ву. Кхетий? ТӀаккха цо элира цуьнга, сайн жизнехь дагахь дацара суна, хьо шен начальник хир ву аьлла. Субханаллах. Вай шен пиво мелаш лелаш вара, масалан, всю учёбу. А яра вундеркинд вара на красный, да, золотой, красный диплом чекхъяьккхира цо университет. А цунах иштта Россия, иштта уклад ю, цундела цунна цхьанна ден деша а луур дац. Иштта бахьанаш го-кх суна, Аллаху аӀлам, хьан тӀетухум дала, тӀетухур-кх. Эци къаьстина Россия дерг хьахийча. Керстанехан кӀелахь Ӏаш ма дуй вай мухӀ дичи дуьйхьна. Цара и хӀоттош йолу условиш ю аьлла хета суна иза дуьйхьна. Бусулба нах буй, нохчий буй, то есть, да, цхьа дӀа ца кхайкхадо цара, но искусственно цара хӀоттош йолу условия ю-кх и. Стаганна Ӏилма Ӏамадина, сайн Ӏилманца со профессор хир ву со, я сайн Ӏилмангахь гуттар а дина специалист хир ву со аьлла, и хӀума оьшуш дац, дӀаяьккхина тен оьшуш ду суна, эцу меттехь ма-аллара, эцу цхьана ППСник балхор ву со, я эцу стройке балхор ву со, я эцу по контракту хӀинца дуьйхьна дуккха аьттонаш баьлчунах тера ду дуьйхьна Украине гӀур ву со аьлла. Иштта и хӀуманаш цара, хьуна лаахь а ца лаахь а цара искусственно дуьйхьна создать динчунах. Бахьанаш ду. Да, даккхий бахьанаш ду уьш дуьйхьна, дийца шеко йоцуш. Вуьшта вай хьахийнарг дацара, и Ӏилма Ӏамадар, дуьненан Ӏилма Ӏамадар, и цуьнан коьрта хилар дийцира-кх вай мухӀ иччи дуьйхьна. ТӀаккха хьажал, оцу юкъахь кхин дас-нанас къаьстина тидам ма безаш цхьа хӀума ду. Иза хӀун ду хьуна аьлча, хӀинца мухӀ дичи светский образование ма юй, тахана хьо, масалана, Туркойн махкахь ву-кх хьо. Ахь Туркойн махкахь, Туркойн университете дахийта деза хьайн доьзалхо дезаш, масалан. Там, хуьлийла инженер, я медицина хуьлийла. Я кхечахьа болчара то же самое. И мухӀ дичи иза кхераме хьал а ду и цхьана агӀор. Нагахь санна дас-нанас и шайн доьзалхо жима волчу хенахь дуьйна цунна и Ӏакъидат нийса кхетам цунна ца лой, то есть динца болу нийса кхетам ца лой, цул тӀаьхьа цунна эцу юкъавассар а кхераме ма дуй цунна, эхартан долу хӀуманца, цунна динца долу хӀуман кхераме ду иза. Ткъа цундела оцунна тӀаьхьа тидам бан беза чӀогӀа дас-нанас. Юха оцу беро доьшучу хенахь, цу хенахь, бер ду-кх и мухӀ дичи, дена, нанна а дуьйхьна, цунна 18 шо кхаьччул тӀаьхьа. Цо цунна тӀаьхьа хаза нехан санна контроль ян езаш хила дезаш ду уьш. Шен школехь болчу хенахь дуьйна царна тӀаьхьа тидам беш, нийса дерг, харц дерг дуьйхьна билгал деш, тидам байта беза мухӀ дичи шайн доьзалхочуьнга, тидам просто беш ца хилахь. Тидам беш ца хилахь. 18 шо кхаьчча, 20 шо кхаьчча цул тӀаьхьа. Раз аьлла, кӀант воцуш, йоӀ йоцуш вуьсур ву тахана дукхачарна. Дукхачарна хуьлуш ду иза. Бера доккха хила ма доладеллехь, цо ша замечать ца до иза. Цхьа тидам ца беш, масалан, школе дӀавогӀу, лицее дӀавогӀуьйту, университете дӀавогӀуьйту юха. Раз аьлла, вопросаш хьуна хьакхеха дуьйла цаьргара. ХӀунда аьлла, араваьлла дӀаваха йиш юй, хӀунда аьлла дай йиш юй, ас дай йиш юй, важа дай йиш юй. Цунаха, оцу хӀуманна тидам бан беза муха дийча тахана вайн ма хаари, вай питане зама яра. Тахана муьлххачу агӀор, тахана яра аппарат ю, оцу аппарат чура муьлхха беран, муьлхха жима сагана чу питана дан йиш ю. ЙоӀ хуьлийла, кӀант хуьлийла иза. Ткъа иза дас-нанас ларош ца хилча, иза цаьргара ледарло ю иза, чӀогӀа кхераме неӀ ю иза. Тахана цо паргӀато царна дӀалохь цу тӀехь, дохко вала кхерам болуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча дукхачу хьолахь дохко бовлуш хуьлу-кх уьш. Иза лар ца дича дуй. ТӀаккха иза тидам, чӀогӀа тидам тӀебахийта безаш хӀума ду иза. Валлаху аӀлам. Алла реза массарна хуьлда, баракаллаху фик, Дала шен дӀа дойла. Вай тахана араяьккхина Ӏалашо, вай сагатдар ма яй. ТӀаккха хьо, со, вай тахана мел верг арахь ву-кх вай, масалан, боху вай. Вай дукха болчеран и лазам а, и вай дерзина долу хаттар а, дукхачу хьолахь вай хьолан сагатдеш, бусалбачу нахана сагатдеш, вай махкан, къоман сагатдеш болчарна лерина ду-кх хӀара къамел, масалан. Ткъа и вай тахана вай юкъа диллича, хӀинца вайна карор дарий техьа и бахьанаш аьлла, иштта долийна ду хӀара къамел. Тахана, масалан, хӀинца со а ву, хьо а ву, масалан, хьо, соьлла а, масалан, тхан ден хеннара саг ву-кх хьо, масалан. ТӀаккха хӀинца хьуна гучу агӀор, хӀинца хӀун бахьана ду техьа? ХӀинца хьоьга хеттича, хьуна хаттар делча хьуна новкъа хетар дац, хьоьга хоттур дара ас. ХӀинца, масалан, хьуна гуш, хьуна гарехь бахьана ас, хӀинца ахьа элира-кх цхьа бахьана, вай къам садаккха ца дитан дера. Иза го суна бахьана вай, вайн деша ца лаар, я вай деша дешна ца хилар, вай тӀаьхьа дуьсуш хилар, кхечарелла и так далее. Иза цхьа шеко яц иза, ду аьлла хета вайна. Амма вай хӀинца тахана, масалан, долуш долу хьал ду-кх тахана. ХӀинца мелла а паргӀато ма яй вайгахь. ХӀинца кхузахь нохчий, масалан, Турци хьакхаьчча, хьан Турци хьалоцу вай. Турци нохчий хьакхаьчча, 30 шо дӀадаьлла. 95-й год дуьйна дӀа, наверное, хьалийла буьйлабелла кхуза нохчий, 30 шо дӀадаьлла, оцу 30 шар чохь цхьа чкъор хьала ма кхиъний, полностью цхьа чкъор хьала кхиъна. Мел кӀезга а 20 шо кхаьчча, даже тӀаьхьа араваьллачунна кӀента 20 шо кхаьчча кхузахь, масалан. Иза Европехь ду изза хьал. 95-й, масалан, дӀа арабовла буьйлабеллехьа, Европехь нохчий Турцехь чул дукха бу. ТӀаккха паргӀато дукха ю, масалан, то есть аьттонаш эр ду-кх вай тахана Турцехь долчеран. Чул аьттонаш тахана школе бахийта, дешийта, кхидерг дан, университете бахийта, дукха ю таронаш, масалан. ХӀинца вай дуьйцуш долу хьал дац, хӀинца вай къоман юкъахь, хӀинца и дешар, я и специалисташ кхиабар, и Ӏалашо вай хӀунда яц техьа, къоманна хӀунда ца лаьа техьа, масалан, я вай къомах болуш болчу нахана, я кегийчу нахана деша хӀунда ца лаьа техьа, я оцу дешарца царна къаста хӀунда ца лаьа техьа. ТӀаккха цу тӀехь къахьега хӀунда ца лаьа техьа аьлла, и лазам ду-кх вай тахана хьалаайбинарг. ХӀинца хьуна, хьоьга хеттича, масалан, хӀун бахьана хета хьуна, масалан, хӀинца кхуза арабевлла болу нах бу, хӀинца, если оставить прошлое, если оставить прошлое, хӀинца, масалан, кхузахь арахь болуш болу нах, Европера хуьлийла уьш хьуна бевзаш берш, я хьайн хьоле царна дийцича, я вай хьо кхузахь долуш долу хьоле царна дийцича. ХӀун бахьана хета хьуна, масалан, адамо, оцу, хӀинца ша илла-билла арахь йоккхуш ю-кх цо и хан, масалан. Шен бериг къа ца хьегийтар, шен бериг деша дӀа ца далар, я цунах цхьа специалист ван ца гӀертар, я цунна са ца гатдар. И хӀун бахьана ду аьлла хета хьуна, масалан, хьайга хеттича? Абу Хьамза, баракаллаху фик. Яра вайшин кегий нах буй, масалан, хьалакхуьуш долу чкъор дуй. Оцу кегийчу нехан Ӏилма Ӏамадар, вайшимма дуьйцуш долу Ӏилма шарӀан Ӏилма дац хьуна вайшимма дуьйцуш дерг. Вайшимма дуьйцуш дерг дуьненан Ӏилма ду хьуна. То есть нахана, къоманна мацахь хилла, пайдехь хила йиш ю аьлла долуш долу Ӏилманаш дуй, тахана вай долийна долу къамел цу хьокъехь дара, ша шариӀатский Ӏилма а доцуш, шариӀатский Ӏилма а доцуш, дуьненан Ӏилма дуй, масалан, тахана кхуза арахь нохчий бу-кх, масалан, 10 000 саг хуьлуьйту вайшимма, масалан, Турцехь. Оцу 10 000 сага, масалан, 20 000 бер ду, масалан. ТӀаккха оцу 20 000 бер, масалан, царна, цара деша, царна хӀунда ца лаьа техьа? Царна, масалан, оцу нахана арабевлла болу нахана, шайн махках бевлла, бохам бевлла, арабевлла болу нахах, оцу агӀор къахьега хӀунда ца лаьа техьа? Шайн берах цхьа тӀаьхьало хилийта, шайн, масалан, къоман сагатдайта, и хӀинца хӀунда ца лаьа техьа, и ду вайшимма хьалайдина долу хаттар дуй шайца. Именно Ӏилман тӀехь къа хӀунда ца хьоьгу техьа нохчаша? И къахьега лаа хӀунда ца лаьа техьа царна оцу кегийчу нахана, дуьненан пайдехь долуш долу Ӏилма дуй цу тӀехь. И ду вайшинна хаттар. То есть, хӀинца хьайна гуш долу хӀуманна царна, то есть, кхузахь йолуш атмосфера хуьлийла иза, там, не знаю, хьуна хьайна гина дерг хуьлийла иза. Ша хӀун бахьана хета хьуна, масалан, нохчаша деша ца дешар дуй, именно дуьненан хьокъехь. И ша керста наха вайн тӀехь беш болу болх иза. Илла-билла вайн массарна тӀехь бу иза. Тахана нохчий къам доцург а, Массарна а тӀаьхьа беш бу и болх, ша бусулба дин дуй, бусулба динца беш болх бу иза. То есть бусулба дин долуш долу къомаш дуй, царна тӀехь беш болх бу иза, уьш, окхо ма-аллара, играшца, масалан, Ӏарбо пачхьалкхашка вай хьовсича, футбол ю-кх цигахь, масалан, на первом месте. Футбол, просто леш бу-кх уьш футбол тӀехь. Шайн мел долу ахча чутоха реза бу уьш, масалан, Саудийс богӀа белла, саммох дуьнен тӀехь мел болу, беза болуш болу футболисташ, уьш хӀун дан деш ду иза? Иза адам отвлекать деш маневраш ма ю уьш, муха дийцича, тӀаккха иза, и UFC Дубайехь ю церан центр, церан, масалан, церан гуллаш йолу главный гулам эр буй вай. ТӀаккха самый езиг ю-кх иза UFC цу юкъера, оцу концерташах. ТӀаккха футболли, певциши, и хӀуманаш адамах быдло я дуй, адамах дӀа а яхана, шеца нах футболе хьажа а хьаьжна, всю ночь просидел. Египтянаш, масалан, хьовсалаш. Египтянаша, оццул къе къам ду-кх иза, масалан, инзаре къе къам ду иза. Арахь чу ваха, валлахӀи, бакъ ма ду шуна, арахь чу ваха чоь яц цунна, он живёт на улице, доцца дийцича. Цунна цветной телевизор ю, тарелка а ду. Кхетий хьо? То есть спутниковая тарелка ду цунна, простой дерг доцуш. То есть иза хӀун ду? То есть, соответственно, он уже сидит на всех этих футбольных концертах и так далее. То есть бедуин ву иза, в основе он бедуин, он живёт в палатке. Каирехь дукха бу-кх уьш, масалан, столица ю иза, цигахь бездомный нах дукха хуьлу. ТӀаккха они живут вот таких, цхьа 2 на 2 ши цхьа будка а йой дуй, оцу будки чохь Ӏа иза, масалан. ТӀаккха в надеждах, что ему государство даст когда-то дом, дуй, типа, или квартиру, например, в новостроящем доме. ТӀаккха оцу Ӏуьрг чохь Ӏаш хуьлу иза, масалан, оцу палатки чохь Ӏаш хуьлу иза, но у него есть телевизор и есть тарелка. И это ты везде, по всему Египту ты это заметишь. То есть чӀогӀа къе къам ду иза, но спутниковая тарелка массеран ду. Соответственно, спутниковая тарелка хьан хӀора цӀено чу ахь чу деккхича хӀун хуьлу? Ахь царна контроль ма йо, контроль йо, ахь царна внедрять йо, ахь лууш йолу информация. ТӀаккха, масалан, Россия, Европехь, цхьайолчу пачхьалкхашкахь, масалан, платный йолуш йолу и оьхьаз каналаш ю, уьш цигахь бесплатный ю, масалан, цхьа 20 канал. Ткъа цунаха иза и болх ма йо, массо а къоман тӀехь, то есть бусулба ду аьлла долу къоманна тӀехьа и болх беш бу, цхьа глобальный болх бу, цхьа боккха болуш болу болх. Иза а вай кхета, и адам кхетар дацар те аьлла, цхьа дакъа ду-кх вай чу дилла гӀерташ дерг дуй, масалан, тахана вайна тӀехь беш болу болх обойти, муха бийр бара техьа, масалан, вайна, вай берашна, вай берийн берашна, цунах цхьа пайда хир болуша, и система юкъе а дахана, и цо затеряться дийр доцуш оцу беро. Масалан, оцу UFC-х Ӏехалур болуш тахана, масалан, бусулба вежарий бу-кх тахана, инзаре дукха бу. Даже хӀинца Дубайехь соревновани хиллачу хенахь, Палестина дӀаболабелла тӀом болуш, мел лоьгу цига билеташ эцна, дӀавахара, суьйли а вахара, нохчи а вахара, хӀун нах динга цхьаъ лечу чамай важа ву бохуш. ТӀаккха иза, соответственно, иза оцу балхах цхьа боккха, доккха дакъа ду иза. Ахо дӀа а вахана, со дӀавахийта йиш бохуш, цига муьхь хьекхарха, яра араваьлла клоун ма вуй, масалан, на весь мир выступать деш. ТӀаккха, но иза тоже иштта в части программы ю, и ша мел йолу, и болх буй цара дӀабеш болу. Шайн дагахь геройш хуьлуш, и заодно адам Ӏеха до цара, адамиг ахча до иштта теттина, масалан, 30, 40, 50, иштта хӀора цига дӀавахана саго мел кӀезга 1000 доллар охьадиллина хир ду Дубайехь, масалан. ТӀаккха и нах, и ахча бусулбачу нахана дӀадахьийта йиш ма яций. Да, соответственно, его куда-то надо, в какое-то русло надо направить это. Цундела, соответственно, и мел бу, и цхьа глобальный белхаш ма уьш, вайна тӀехь инзаре дукха бу уьш беш, масалан. А вай сема хила деза, вайна тӀехь дерг хӀун ду, сема хилар ду. Мы должны быть именно, сема хила деза вай, вайна, вай берашна тӀехьа и болх чекх ца балийта. Вай уггар хьалха Далла тӀе болх болуш, Делера гӀо а доьхуша, вай нийса бахьанаш лело дезаш ду. Иза ду вай арадаьккхина йолу Ӏалашо юй, масалан, тахана вай бериг хӀун пайда балур бара техьа, тахана мел волу саг вай ма-аллара, Ӏелим саг валар вац. ТӀаккха вайн дуьненан Ӏилман нах вайна оьшуш бу, дуьненан Ӏилма девзаш болу нах вайна оьшуш бу. И нах вай ма-хуьллу вай къоман юкъахь, масалан, вай сагатдеш дерг иза ду, вай къоман юкъахь ма-хуьллу дукха муха бийр бара техьа уьш. БӀаьрг меттиг муха бийр бара техьа. Масалан, тахана 1000 саг ву, масалан, окху гуламехь, масалан, бан вай. 1000 саг ву, хӀора мо чу а вахана, шен чохь ойла а йина, делахь хӀинца хӀоранна шен бераш ду, кхидерг ду, кхидерг ду. Цхьа хийцам бархьам деш ду яра къамел. Тахана чу а ваьлла, цхьа чат чу а ваьлла, ла а доьгӀна, всё, дӀа а вахана, дӀавижархьам деш дац и къамел. ХӀоранна иштта Ӏалашо хила еза. Ша тахана, масалан, тахана ша хӀу хуьйцур дара техьа, масалан, шен низамехь, шен дахарехь, шен беран тӀехь. Я и, масалан, жима саг хуьлу-кх, масалан, 20 шо кхаьчча ладугӀуш верг, я 18 шо кхаьчча ву иза. Ша хӀун пайда бийр бара техьа кху умматан? ХӀан, хорошо, Ӏилма Ӏамадан, со вогӀуьйтур вац, я сан ваха аьтту бац Египте вахана цхьана 10 шо дай, масалан. То есть шарӀан Ӏилма Ӏамадан. ТӀаккха, хорошо, соьга хӀун далар ду? Да, ма гӀо хьо UFC, ма гӀо, хьайнехка а ма гӀо, тренировкаш еш, эн хан ма е, масалан, то есть бесполезно деш юьйцур ду-кх вай. ТӀаккха вай пайда бе баха хьоьга. Пайда бе баха хьайн цхьа, хьайн дакъа дита баха вай, окху умматанна, хьайн къоманна, тахана, хӀа, суна ца оьшу, со вохина араваьккхина ву, сан тахана таро яц, сан дог ца догӀу, со хӀинца-хӀинца юха гӀур волуш ву, со кхана Ӏийча, кхана Ӏийча бохуш, тахана 20 шо дӀадаьлла, 30 шо дӀадаьлла. Оцу юкъана, масалан, 10 шар чохь адам муьлхха специалист хилар ву, кху дуьнен тӀера любой специальность хьаэцалар ю 10 шар чохь, масалан, баха вай. ТӀаккха иза хан ма ю и дӀайоьдуш. ТӀаккха и цунах и специалист вича, цунна а пайда бу иза, цунна къоманна а пайда бу. Тахана цо хьадацахь дуьненна пайда, боккха пайда бацахь а, кхана Ӏийча а цунаха вайн массарна а пайда. Иштта ойла е еза вай баха вай. Иштта ойла е еза вай наперёд, на шаг вперёд ойла е езаш ду вай. Тахана, тахана лор ди дӀадели, дала а делла дӀадовлуш ма дац, вай дагӀа дезаш ду, вай тӀаьхье а ю, вай тӀаьхье, тӀаьхье а ю, цундела и вайга ойла яйтархьама, иза карладаккхархьама дуьйцуш ду яра ша мел дага. Алла реза хуьлийла, Бухари. Валлахи, и хьал боккъала, хӀинца вай махкахьа масийтта бӀе шо хьалха дуьйна, и тӀемаш болчу хенахьа, Россия царна цу хенахь дуьйна хилла-кх церан и планаш дуьйна дуй. Вай хӀинца доьналла царна, ницкъан царна дуьйна шайна къам а къаьстара Кавказера къаьмнаша, вайнехан къаьмнаша шайна царна тӀехь толам баккха ца лой гуш хилла царна. Цундела церан план хилларг хӀун ду? Оцу нахана юккъахьа жахӀалалла яржар, оцу нахана юккъахьа тӀаккха боьхалла яржар, тӀаккха кхидолу ша мел йолу боьхалла, масалан, Ермолови, цо яздина хилла ду, дуккха мел достоверно, валлаху аӀлам, ца хаьа, делахь а, цхьа а цигахьа тамашийна хӀума дац-кх иза цо аьллера аьлча. ТӀаккха и нахана юккъахьа шаьш, и нах галбахархьама, масалан, меттахь цхьа меттиг карийнера суна. ХӀинца цо аьлла долу къамелаха: «Мы будем насаждать пьянство и разврат, насилие и воровство, тӀаккха стяжательство и мошенничество, доносительство и предательство». И, в общем, иштта оцу кепара шаьш къахьоьгур ду оцу нахана юккъахь. ТӀаккха цераха цӀе бен церан юьсур йоцуш. Одно название только от них останется, аьлла-кх цо дуьйна. Беш хила ма хилий цара и болх, тахана а бу и болх беш, тахана, да, условиш вроде бы шадерг дика ду, дӀахӀоттийна ду, но хӀетте вай хьалхо хьаха ма-дарра, искусственно еш положение ю, кегийрхошна деша, я деша деш, я ша дешчунах цхьа пайда бийр бу-кх ша аьлла, цуьнан ойла хир йоцчу кепара хьоьгуш къа ду цара. Иза долуш ду иза тахана, иза, масалан, и спорт оццул чӀогӀа хӀунда хьалаийна, масалан, Кавказехь эр ду-кх вай, там, Нохчийчоь, Дагестан, ММА и так далее, там. ХӀунда инзаре дуьйна, иза бен хӀун дуьнен тӀехь кхин хӀумма доцуш санна дуьйна, суна сахьтехь хӀинццалца цулла чӀогӀа лоруш хилла йолу, цхьа искусство агӀора, масалан, вай, суна сахьтехь вай спорте ца лелла цхьа а вац, дуьйна, цхьа верг борьба лелла, важа бокс лелла, хийла тхо бокс леллачу тхан тренеро даим олуш дерг хӀун дара, иза бокс, это искусство олура-кх цо дуьйна, дуй? Это не просто спорт. Тахана и даже и как искусство лоруш хилла, и бокс цхьаьна переплюнуть еш, ММА яржийна дуьйна, дуй? Ша мел верг дуьйна, верзан цӀена а волий, оцу тӀехь вовшах леташ, иза и ду уже кегийрхошна чудуьллуш. ХӀунда? Церан Ӏилманца долу и ойла дӀахьовзархьама. Ӏилманца, хӀунда аьлча стаг Ӏилма долуш хилча, цо ойла йо. А спортом массарна а ямало дуьйна. Аттам дац, иза цхьа шеко яц, къахьега деза, но хӀетте хьекъалца къахьегар хало ду-кх. Да. Баркаллах фик, иза вайн юкъахь чӀогӀа лелаш ду иза, и лазар. Иза лазар ду аьлла хета суна, муха дийча, даже бахьанашах бахьана а хила мега иза. Тахана адам къахьега ца лаар, адаманна деша ца лаар, ша-шех ца тешар, тӀаккха ша хӀума ца хетар, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, аьлла ду-кх иза: «لا تحقرن من المعروف شيئا», аьлла. Шаьш деш долу хӀума кӀезиг ма хетийла шуна аьлла. Ткъа бусалба саг тахана уггар хьалха Делах тешаш ву, Делан ницкъах тешаш ву, ткъа иза керста сагел чӀогӀа хила везаш ву иза цу хӀуманна тӀехь, шен тешар тӀехь дуй. ТӀаккха керста саг ца тешачу агӀор теша везаш ву иза шегахь йолуш йолу корматаллах, шега АллахӀ Дала шена делла долу хӀуманах, ткъа АллахӀ Дала шена лур хилар, тахана кхечуьнга ца далаш дерг шега далур ду аьлла, ойла йолуш хила везаш ву бусалба саг. ТӀаккха иза иштта ца хилар, иза цхьа шеко яц, иза цхьа бахьанашах бахьана ду иза. Дуккхачарна ахьа ма бахара, дагадогӀуш хӀума ду иза. Иза лелаш, адаман юкъахь лелаш лазар ду-кх иза, лазар эр ду-кх вай цунах. Иза ша-шех ца тешар, тӀаккха шега хӀума далар дац аьлла, тахана дукха вежаршна хеташ ду-кх, тахана ас хӀун дийр ду? Ас хӀун хийцам бийр бу, масалан. Я ас Ӏамийча цунах хӀун пайда хир бу. Амма сайн стройке болх беш чекхвер ву со аьлла дац. Дукха волчу цхьа уклад ума иштта хуьлуш ю дукхачу хьолахь. Цунах хӀумма дан ца лаьа цунна, то есть отличиться дан ца лаьа цунна. А керстиг хьажа, масалан, любой керст тахана, масалан, цхьаболу керст нах хуьлу-кх. Ша космосе гӀур ву аьлла шен цель гӀоттайо цо, космосе воьду-кх иза, масалан. Къа хьоьги, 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 10 шарахь, 20 шарахь, 25 шарахь, 30 шарахь. Къа а хьоьги, шен мел долу дуьне дӀа а луша, космосе воьду-кх иза, масалан, хьажархьама дуй, шен лаам чекхбаккхархьама. Я, масалан, цхьа снайпер хуьлу, керст снайпер, масалан, цхьа президент вен веза олу цуьнга, масалан, цхьамма ваха а воьдий. И всю жизнь цу тӀехь болх беш, и хӀуъа дина шен цель кхочуш гӀерташ, дӀагӀерта иза. Цхьанна хӀумах тешаш а воцуш. А тешаш волу сага в два раза чӀогӀа хила веза, хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь толам буьйцучу хенахь аьлла-кх: «وترجون من الله ما لا يرجون», аьлла. Шуна шу тешаш ма ду АллахӀера шайна дика хир ду аьлла. Уьш тешаш бац шуна цхьанна хӀумах. То есть тешаш воцуш верг, тешаш верг цу юкъахь башхалла хила езаш ю. Иза бакъволу тешаш валахь, хӀунда аьлча ша веллачул тӀаьхьа шена ялсамани хир ю, шена дика дахар хир ду аьлла тешаш верг, я ша, масалан, веллачул тӀаьхьа, всё, я есть и меня нету аьлла хеташ верг, цу шинна юкъахь боккха башхалла ма ю, муха дийча. То есть цу шинна дӀагӀертар разный хуьлу. Цундела, масалан, бакъволу Делан дуьхьа, масалан, къахьоьгуш волу, Делан дин тӀехь къахьоьгуш волу, гӀазотехь даже верг а, масалан, и бусулба сага къаьсташ хуьлу керста сага. ХӀунда хуьлу иза? И шен тешар чӀогӀа долу дела хуьлу иза. Ша на вечную жизнь ша къахьоьгуш вуй хаьа цунна. А вукхарна шайна дахар дӀадаьлча шен дахар дӀахаьдий хаьа. Цундела уьш балар кхоьруш хуьлу, а бусулба нах баларе сатуьйсуш хуьлу. ТӀаккха иза дуьненан хьокъехь ду иза, масалан, ша тахана цхьа пайда бан гӀерташ хилча, я ша пайда шена Дала тӀебиллина хилча, цу тӀехь къахьегар, цунах тешар а бусулба сагана тӀехь ду, валлаху аӀлам. И вай хӀинца дийцинарг ду-кх иза. Яра ша и учебный система, и хьоьга ахча далийта устроена ю, настроена ю иза. Тахана яра санна волу сага, тахана Делан дуьхьа нийят долуш араваьлла волу сага ца вуьту цара. Деша ца вуьту цхьаволу преподаватель, вообще ахча ца делча чекх ца волуьйтуш хуьлу. Иштта меттехьа, масалан, хӀун дийр ду ахь, тахана ахьа оцу предметехьа Ӏамо дешдерг Ӏамор ду ахь, Далла гергахь хьо цӀена хилийта. Далла гергахь хьо цӀена хилийта, хьайн Ӏамо дешдерг Ӏамор ду ахь. Но ахча делча бен хьо чекхвалийча ца хилча, ахча делча чекхвер ву хьо, кхин дан хӀума дац, дӀа ца ваккхийтархьама. ХӀунда аьлча хьайн нийят цунах духуш а хир дац, я хьан нийят галдер дац цунах, амма ахьа бахьанаш лело деза, единственное, хьо и меттиг йовзуш хьо хилар дуй, масалан, и предмет йовзуш хьо хилара бахьана дан деза ахьа, амма ахча эцар цунна хьарам хир ду иза, и бехкам гӀоттабар цунна хьарам хир ду иза, и взятка эцарна а цунна хьарам хир ду иза, ахьа хьо ца валлал луш верг хир ву, валлаху аӀлам. Иза цу юкъахь ахьа хьахдечу хенахь дагадеа-кх суна. ХӀинца и элементарно. Дин дӀахьехар. Ахьа элира-кх, программа чохь вехашехь тахана аьттонаш бу аьлла. ХӀинца и программа элементарно, хӀинца и соцсеть эр ду-кх вай. Элементарно бусулбачу нехан. Цхьа а социальный сеть яц-кх вай, масалан. Я цхьа мессенджер яц вай элементарно. То есть иза елехьа, бусулба нах, Дела аьлла, бусулба нехиг лелор ю ас, керстанега лелочул бохуш лелор ма яра и тахана. Дура вай программа чу гӀоьнча бехар ма бацира вай, масалан. ТӀаккха, но тахана, масалан, цара иза хӀинца ван Дуровс придумать йина иза, масалан. И всё, цу тӀе болх бина цо шен мел долу дахар, шен мел долу даьхни дӀалуш. ТӀаккха цунаха, хӀинца цо шен Ӏалашо йолу, шен пайдан дина цо шен дуьненна. ТӀаккха тахана цу чу а хевшина вай дин дуьйцуш ду. Иза Ӏилма ма дай, иза дуьненан Ӏилма ду иза. ТӀаккха дуьненан Ӏилманах цхьа бахьана ду иза. ТӀаккха цундела хӀинца цо результат эр ду-кх вай, тахана вайна и результат дика го-кх вайна тахана, тхо цхьана махкахь ду, окху чохь ладугӀуш волу, масалан, может, 100 мохк хила мега окху чохь, масалан, бах вай. Я 30 мохк хуьлуьйтур вай. Дела тахана, Дела муӀжизат ю-кх иза. Тахана кхана хьалхалора заманехь аз аьлча, иза нереально хӀума хетар дара. Тахана нах вахьа а хевшина, дуьнен тӀехь тайп-тайпана меттигашкахь бехаш бу, и вовшах ладугӀуш бу, вовшах пайда оьцуш бу, вовшах Дела хьахош бу, иза Дела цхьаъ веш нах вовшах кхетта, пайда оьцуш, Ӏилма доькъуша, Ӏилма хьоьхуша, Ӏе тахана бакъо ю вай тахана, таро ю вай тахана. Иза а вай тахана, иза масал далинчера дӀахьахдо-кх ас тахана, иза дан а тахана керах ца долу-кх вай бусулбачу нехан. ХӀинца иза оццул атта долушшехь тахана, хӀинца Ӏилма Ӏамадар эр ду-кх вай тахана, Нохчийчохь ву, масалан, ара а ваьлла цхьанхьа лела, я кхечанхьа Европехь ву, масала, башхалла яц иза. тахана цхьа таронаш яц цунна, чуьра ара а ца волуш, Ӏилма Ӏамадан йиш ю-кх цунна тахана. ШариӀатский Ӏилма Ӏамадан йиш ю цунна, программирование Ӏамо йиш ю цунна, муьлхха Ӏилма Ӏамадан йиш ю цунна, иза оццул атта доллушехь тахана керах ца долу-кх нехан. Цунах иза чӀогӀа кхераме ду иза. Тахана АллахӀан шукре ца хилар дуй, АллахӀан шукре ца хилара адам. Тахана атта мел дан хьалха, масалан, Бухари цхьана махка воьдуш хилла, цхьа хьадисан тӀехула, масалан. А тахана вай пӀелг тӀе таӀбина, ладогӀа а дог ца догӀу вай минотал сов, масалан. Тахана ма хаара, минотал сов ладогӀа дог догӀуш бац нийса ах бусулба нах. Ткъа цундела, иза вай хьал цундела вай лааме хьаьжжина, вай къахьегаре хьаьжжина ду-кх вай тахана хьал. Валлаху аӀлам. Хилла де дуьненан Ӏилма долуш хӀума ца хилла. Масалан, имам Ибн ал-Къаййим хьаоьцу вай. Медицина агӀор цунна яздина дуккха пайдаш бу-кх. ТӀаккха кхин хьенан бара цигахь, Ибн Къудами бу бохуш ву со, медицина агӀор дуккха пайдаш буй. То есть тахана лер медицина ца хилла иза, дуьйхьа стаг вахьа а виллина, цунна даган операци еш делахь, хӀора замангахь шен-шен кепара ма хилий, и продвижение, там, прогресс, дуьйхьа, зама мел йолу юкъа йолуш ю-кх иза. Амма Ӏилма хилла вуьшта, масалан, Ӏелам, шариӀатский Ӏелам нах ца хилахь, бусулба нахана юкъа Ӏелам нах хила ма хилий, бусулба а болуш. ТӀаккха кхин оцу юкъа догӀуш цунах тера хӀун ду аьлча, тахана цхьаболчара муха хетий хьо, масалан, хьо дуьненан Ӏилма Ӏамош хилча, хьуна шариӀатский Ӏилма, хьуна просто дийнахь пхи ламаз динчхьана, мархи бутт кхаьбчхьана хьо волу санна аьлла хета. ХӀан-хӀа. Ӏеламнаха иза а билгалдо. Иза билгалдечу хенахь цара хьахош дерг хӀун ду, ахьа хьайн шариӀатехь необходимый йолуш йолу знанеш юй, уггар хьалха уьш хьаэцар. То есть дас-нанас шайн доьзалхочуьнга, масалан, инженер деша вахийта хезаш бу-кх уьш. И инженер деша вахийтале, жима волчохь дуьйна цунна динехь ца хиъча ца йолуш йолу знанеш, уьш Ӏамо йийш ю, Къуръанца дерг, тӀаккха Ӏакъидатца дерг уггар хьалха. Юха Дала тӀедиллина долу важибаташ, тӀаккха ша дерг уьш Ӏамош ду. Тахана, валлахӀи, хьо Ӏарбо махкахь лелачу нах хийла Мисрахь дагадогӀу суна. Разные, например, хьаоьцу цхьа инженер хуьлу, я цхьа кхечу сферехь цхьа Ӏелам нах хуьлу, я иза доктор хуьлу, масалан. Царна дукхахьолахь Къуръан хууш хуьлу хьуна уьш, практически дагахь Къуръан хууш хуьлу хьуна уьш, цуьнан тафсир хууш хуьлу хьуна уьш, пайхамаран хьадисаш хууш хуьлу уьш. Цхьаболчара ала мега, иза-м, типа, Ӏарбой ма буй уьш, церан мотт ма буй. Ӏарбошна, Ӏарбо хилчахь хууш ма дац, и Ӏамийчий бен. Ӏамийчий бен хууш дац иза. Цундела шеко яц, уггар хьалха шариӀатский Ӏилма хьалхадаккха дезаш ду стагана, хӀунда аьлча иза цунна уггар хьалха, цунна эхартана, хӀу цунах пайден дерг ду иза. Дуьненан Ӏилманаш ду пайден цунна, цунна нийяте хьаьжжина, цу уьш муха Ӏамош ду хьаьжжина. Амма дуьненан Ӏилма эхартана пайден доцуша, то есть цу шайна хӀокху дуьненан хӀуманна бен цу и Ӏамош дацахь, хӀокху дуьненан хӀуманна бен цунна и мубахь хуьлу, то есть Ӏилма, ша Ӏилма Ӏамадара я болх бара, иза мубахь лоруш ду-кх иза. То есть оьрсийн маттахь аьлча, дозволенный, мегаш хӀума ду-кх иза. То есть ахьа и дича, хьуна цунах я къа дац, я ял хуьлуш хӀума дац цигахь, вуьшта хьуна вообще мегаш хӀума ду иза. Амма хьан нийяте хьаьжжина, и мубахь йолуш йолу Ӏамалш, хьан нийяте хьаьжжина, уьш а цхьана стагана ял хуьлуш ю церан. Цундела уггар хьалха цхьа шеко яц, Ӏилма, шариӀатский Ӏилма ду хьалхадаккха дезаш. فاعلم أنه لا إله إلا الله ثم استغفر. Хьуна хуийла, АллахӀ воцург шена Ӏибадат хьакъ долуш кхин цхьа а Дела вац, цул тӀаьхьа гечдар дехалахь аьлла. Ткъа Ӏеламнаха оцу меттехь и аят хьадалочу хенахь, Ӏилма хьалхадала дезаш хилар, Ӏилма уггар хьалха хила дезаш хилар Ӏамал ялале гойту имам Бухарис шайн Сахьихь Бухари чохь цо баб ялийна-кх, дакъа далийна-кх цо цигахь, «العلم قبل القول والعمل» аьлла. Ӏилма Ӏамадар, ахь дош алале я Ӏамал ялале аьлла. Цундела иза хир ду цигахь лууш дерг. Ӏилма доцуша, ахь хӀун дуьйцу ца хаьаша, масалан, шахӀадат далош волу стаг, керста стаг шахӀадат далочу хенахь, цуьнга просто «ла илаха иллаллахӀ» аьлчхьана кхачамаш хӀун бац. Цуьнан маьӀна хӀун ду олу? Цуьнан маьӀна хӀара-хӀара ду хьуна. То есть АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш цхьа а Дела ца хилар. Иза цуьнан царна ийман дуьллуьйтий. То есть цул тӀаьхьа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀе цуьнан элча, цуьнан лай хилар. И шадерг мукъарло дайтий, къобал дайтий. ТӀаккха цул тӀаьхьа Ӏарбо маттахь олуьйту цуьнга и дешнаш, цунна и билгал дой. Иза хир ду цунах лууш дерг. В общем, знаниш, в общем, Ӏилма дацара аьлла. ХӀоцунах иза бусулба хир вац бохург ма дац цигахь дуьйцуш дерг. Акхо непосредственно акхо хьадина хаттар иштта ду, нагахь санна иштта далахьа, бусулбам хир ву, хир вуй, Ӏилма ца хилча бусулба хир ву, амма цунна, цунна дин заьӀап хир ду-кх Ӏилма а доцуш долу. Аьлла, иштта аьлча муха хир ду? Иштта дика хир ду-кх. Ӏилма, дика дин, элира ас дин башара. Динехь обязательно, то есть шайхул-ислам Мухьаммад Абдул-Ваххабса шайн ал-Усулу саласа жайна, Усулу саласа, кхо бух беш болу жайна дӀадолочу нах цу гӀолу. اعلم رحمك الله أنه يجب علينا، يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم أربع مسائل, аьлла цо. Хьуна хуийла Дала хьох къинхетам бариг, хӀора бусулба стагана, бусулба зудчунна тӀехь ваджиб долуш ду диъ хӀума цунна довзар аьлла. Дуьххьалерг хӀун дара? Иза ал-Ӏилм дара иза. Оцу Ӏилма юкъа долуш дерг хӀун дара? Иза معرفة الله ومعرفة الرسول ومعرفة دين الإسلام بالأدلة. Хьуна АллахӀ вовзар, хьуна Делан элча вовзар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта хьуна ислам дин довзар шен далилашца. То есть ислам дин довзар далилашца хила дезаш ду. ТӀаккха хьанехо бахаре, вукхо аьллере бохуша, оцунна тӀехь кхачам хуьлуш бац цига. Делахь, бил адилла, далилашца, масалан. ТӀаккха иза цу хьалдоккху цигахь. Юха и Ӏилма хьалдаккха дезаш хилар дуьйцучу нахьа, цу тӀехь хьаяло цо иза, имам Бухариса оцу шайн сахьихь чохьа хьадалийна долу и дакъа, «العلم قبل القول والعمل» аьлла. Ӏилма хьуна хаара, Ӏилма хьуна довзара, ахь дош алале я Ӏамал ялале. ХӀунда аьлча Ӏилма доцуш, ахь муха эр ду ахь и дош? Ахь дуьйцуш дерг хӀун ду ца хаьаш, муха эр ду ахь? Я ахь Ӏамал, ахь муха еза ца хаьаш, Ӏамал муха йир ю ахь? Ткъа иза Ӏамал, масалан, къобалъяр дуьйцучу хенахь, Ӏамал къобалъярх дуьйцучу хенахь, шиъ бехкам бу цигахь, масалан, хӀоттош. Иза Дала къобалъярий. Иза хӀун ду? Дуьххьалерг хьан ният цӀена хилар, цӀена АллахӀ дуьхьа хилар иза, шолгӀа дерг иза суннатца догӀуш хилар. Къади Ӏияз, масалан, иза хьадалийна ма-хиллара. То есть хьан и ши хӀума цхьаьна дацахь, Ӏамал кхочуш хир яц аьлла цара. ТӀаккха цундела суннатца и догӀуш ду дац хьуна муха хуур ду, хьуна хиъчи, Ӏамийчи бен хуур ма дац, хьуна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь иштта-иштта аьлла, аьлла деъчи бен хуур дац хьуна. Я Дала Къуръан чохь иштта-иштта аьлла, аьлла, масалан, хӀара омра дина аьлчи бен хуур дац хьуна иза. Цундела Ӏилма, то есть Ӏилма, хӀокху хаттаргахь дуьйцуш долу Ӏилма, и цо дуьйцуш дерг хӀун ду хьаьжжина хир ду-кх иза, валлаху аӀлам. ТӀаккха Ӏабдуллахь ибн Ӏаббас, Дела реза хуьлда цаьршинна, цо аьлла дерг дагадеа-кх суна меттахь, масалан, вай и бохучу хенахь, хьан ламазах хьуна дан ма дац хьо кхеттарг бен аьлла. ХӀаъ. ДагадогӀу хьуна и къовл цунна? ХӀаъ. Хьан ламазах хьо кхеттарг бен дац хьуна. Да. То есть с твоей молитвы тебе зачтётся только то, что ты понимаешь. Масалан, ахь Фатихьат доьшучу хенахь, ахь рукуӀехь, ахь сужудехь, ахь деш долу тасбихьат шадерш. И шадерге, изан, хӀинца окхо аьлла долчу хаттаран жамӀ деш вай, подытожить деш, бусалба хир ву стаг, Ӏилма дацахь а, делахь цунга, цунна дин чӀогӀа заьӀап хир ду-кх. Нийса боху, цхьа шеко яц. Может, цхьаболчарна аьлларг нийса ца кхета мега дуьйхьна. Ӏала кулли хьал, вайн лууш дерг хӀун ду, мухтичи бусалба стага сутара хила везаш хилар. Шен Ӏилманна, тӀаккха ша шайн Далла герга вуьгуш волу некъанна. ТӀаккха шегахьа шариатский знанеш яцара аьлла, паргӀатваьлла Ӏан везаш ца хилар. Муххале къахьега дезаш ву, Ӏилма Ӏамо дезаш ву, шайна Ӏамадалучу кеппара. Къаьсттина шайна тӀехь ваджиб долуш долу хӀуманаш довза дезаш ду. Хийлаза, масалан, хьажалахь, масал далийча, стага зуда ялаелли, зуда ялаелли. Цунна тӀехь ваджиб дац зуда ялийначу хенахь цунна довза дезаш долу хӀуманаш. Амма цо зуда яло дагадеи-кх цунна, зуда яло гӀерташ ву-кх, эцу меттехь цунна тӀехь ваджиб хуьлуш ду. Ша зуда ялийначу хенахь ша лело дезаш долу хӀуманаш дуй, уьш ша цунна тӀехь ваджиб хуьлуш ду. ХӀунда аьлча, тӀаккха тахана дукха хьолехь муха хуьлу, цхьа бала ца хуьлу цунна, зуда хьаялийначохь хьаялайо, юха дуьйхьна, кхузза, диъазза йита а юьту иза дуьйхьна, ас оьгӀаз вахханчохь аьллера, ас суна ца хаьара, хьуна ца хаьара, хьан бехк бу иза? Хьуна хаа дезаш дара, ахь зуда ялаелли. Иштта, масалан, хьаьж дан воьдуш ву-кх хьо. Хьо хьаьж дан вахали, и хьаьжна, хьаьж дечу хенахь еш йолу Ӏамалш, уьш шаерш йовзар ваджиб дац бусалба стагана. Амма хьо хьаьж дан воьдучу новкъа валли, хьуна и шадерг довза ваджиб хуьлуш ду. А тахана цхьаболу наха тахана и хӀума Ӏамадан дог ца доцу, шаьш хьаьж дан боьдучу хенахь, эцу хьалха ваьлла цхьаъ хуьлу, хӀо цунах гид ву олий, цо шадерг дуьйцур ду олий. Цо эцу меттехь цхьаберш-м Делах кхоьруш болчара-м нийса дерг билгалдийр ду. Делах ца кхоьруш болу цхьаболу мубтадиӀаша, цара динехь дерг доцург, дийна бидӀат дерг доцург, и ша долу хӀума леладо оцу нахе. Хьуна тӀехӀоьттина хьоле хьаьжжина хуьлуш ду цхьайолу меттигаш, цхьайолу Ӏамалша, и хьуна йовзара ваджиб дийна, я Ӏилма цунах долу, Ӏилма хьуна довзара ваджиб долуш. Дог дилла мегар дац, дог диллайта олуш дац. Ӏабдуллахь ибн Ӏаббаса ца аьлла, иза Дела реза хуьлийла цунна, дог диллайта мухӀане а сутара веш. Хьан и къобал хир долу, хьайгара и стагга, масалан, шегара и къобал хир дац аьлча, кхерам бац цунна. Шен ламаз къобал ца хилла. ТӀаккха хӀун а дина тӀаккха, хьо винчу дуьнен тӀехь, хьо валаречун чу верзалц, хьо Далла тӀе воьдуш вуй хьуна хууш хилчи, и шайн Делаца царна йолу шо юкъаметтиг дӀахӀоттаралла, цул хьалха, масалан, хӀун Ӏамор ду? Вай дуьненан масалш, масалан, хьаэцча, цхьа бизнес, масалан, стаг бизнес лело волавелли-кх, криптовалюта, Ӏалай-вадай, отта и до Ӏама ма ду стаго. За короткое время ма Ӏамадо. Нахана хьеха а хьоьхуш. Ткъа шайн динах долчу хӀуманна тӀехь сагаттар нехан гӀийла хуьлу. Иза а кхета деза вайна, и хаа деза вайна. Юкъера барам ларбеш дика ду цигахь. Кхетам тӀехь. И доӀа дар, цхьаболу Ӏеламнаха билгалдоккху, доӀа дар дуй, масала, АллахӀе доӀа дечу хенахь. Хьуна Ӏарбо мотт ца хаахь, хьайн маттахь де олу-кх цара хьоьга. ХӀунда аьлча хьуна хӀун дуьйцу хуур ду хьуна. А Ӏарбо маттахь хьуна хӀун дуьйцу ца хаьа, шу Ӏарбо маттахь деш хилахь, тӀаккха ахьа цхьа дерг нийса ца деш, муххале харц доӀа дан мегахь баха. Амма цхьа шеко яц уьш, суннатахь деана долу доӀанаш дуй, уьш заучить дина, Ӏарбо маттахь дар ду суннат дерг, нийсо дерг. Вуьшта хьо, вуьшта, в общем, хьо доӀа деш ву-кх АллахӀе Ӏазза ва Джалла. Иштта чохь ахь доӀа дечу хенахь, ахь хьайн маттахь дара гӀолехь лору Ӏеламнаха. Ӏилма доцуш волу стагана, и Ӏарбо мотт ца хууш волчунна. Бусулба стагана муха дийча, хӀора хӀуманна тӀехь цхьа ца лелича ца долуш, ца лелича ца долуш Ӏилманаш ду. Муха дийча тахана ламаз деш валехьа, ламаз муха дан хаа деза цунна, иза Ӏилма ма дуй. Иза Ӏилма ма дуй, то есть цхьа барам бу-кх иза Ӏилман. ТӀаккха хӀинца ахча кердеана цунна, закат дала ца хаьа цунна. ТӀаккха и закат дала Ӏама цунна тӀехь фарз ду, хӀора бусулба стагана тӀехь ду иза. Иштта, масала, марха кхабар, муха кхаба деза ца хаьа цунна иза, и марха кхаба барам буй, иза нийса кхаббалла цунна тӀехь ду иза. То есть хӀора хӀуманна тӀехь шен цхьа барамаш бу, ларо безаш. И барамаш хӀора бусулба стагана тӀехь фарз долуш долу Ӏилма ду иза. ТӀаккха, масалан, цхьаволчуьнгахь ахча дац, цунна закат Ӏамадар фарз дац. Я, масалан, зуда яле гӀерташ а вац иза, я ялор йолуш вац иза, масалан, я яле тайпа а вац иза. Цунна а зуда ялош никахьий, тӀалакъий, хӀуманаш Ӏамадар цунна тӀехь дац. То есть и хӀора бусулба стагана тӀехь долуш долу хӀуманаш хуьлу, тӀаккха и хӀуманаш цунна Ӏамадар ваджиб ду, иза цунна фарз ду. Ткъа ламаз, илла-билла ламаз гӀуьртина дерг Ӏеламнаха чӀагӀ хӀунда дина хаьий шуна? Иза бусулба стеган дин дохош, дин царний, дин дусчу барам бу иза. ХӀунда аьлча тахана ша деш долу ламаз нийса ца хуьлахь, цунна мел долу динан кхерам бу иза. И хӀора дийнахь дан дезаш хӀума ду иза. Дийнахь пхиузза дан дезаш ду иза. ТӀаккха хьан АллахӀ царна йолуш йолу юкъаметтиг ю иза. ТӀаккха хьан иза галъяьлла хилча, Делан Элчано хьадисгахь хьахдина, хьан иза галъяьлла къематдийнахь хьуна карайохь, кхидӀа йолуш йолу Ӏамалш а хьуна галъяьлла карор ю хьуна. Иза дика хуьлахь, кхидӀа йолу Ӏамалш а дика хир ю хьан аьлла. ТӀаккха цунах ламаз царна дерг Ӏеламнаха мелла чӀагӀдина иза. ТӀаккха цунах и Ибну Ӏаббасо, со гал ца ваьлла, Ибну МасӀуда аьлла дара иза. Иза и къамел, иза цу хьокъехь иштта аьлла ду иза. То есть хьан ламаз тӀехь йолуш йолу ойла юй, цуьнга хьаьжжина барам, цунна хьаьжжина ял хир ю хьуна аьлла. Тахана ахь цхьанна агӀор, масалан, шиъ дӀагӀуьтту йист-йистехь, шиъ и ламаз деш ву, шиъ тӀехьаьжча. Амма цхьаъ дӀо цхьанхьа шен бизнес юкъахь летать деш ву, важа Далла тӀе вирзина, АллахӀе хьеста а лаша, ша дуьйцург кхета а кхеташа, ша бохург хӀун ду а хууша ламаз деш ву. Шиъ цхьатера хир ма вац и цкъа а цкъа. Ткъа цхьанна гергахь, цхьанна дена гергахь хир вац аша цхьатера. Ткъа яллангахь хир вац аша цхьатера. Ламаз къобал хир дуй цуьнгара аьлча, ламаз къобал-м хир ду цуьнгара. Царна ламаз къобал хир дац ца аьлла цара. Амма цунна ял ю цигахь юьйцург, цунна цӀена хилар дуй, оцу ламаз цӀена хилар. Цундела юкъаметтига бусулба стаг лара а еш, тӀаккха шена тӀехь долуш долу фарз Ӏилма Ӏама а деш, и цхьа догӀу дӀа а гӀой, студент хила бохург дац, иза фарз Ӏилма Ӏама, может, 10 минот тоъ мега цунна, может, 20 минот, может, цхьа сахьт, может, ши сахьт, может, кӀира тоъ мега цунна, масалан, и фарз Ӏилма Ӏама дан. И ламаз дара а цхьа Ӏилма ма дуй иза, масалан, Фатихьа дешар, аттахьа дешар, дуьӀанаш дешар, цунна рукуӀаш дерг, арканаш дерг, ваджибаташ дерг, ламаз дохош долу хӀуманаш, и ша мел дерг Ӏилма ду вай, Ӏама ма дини иза лаахь ца лаахь. Иза бусулба саг, хӀора бусулба саго Ӏамо дезаш хӀуманаш ду уьш. Валлаху аӀлам. Со велар шу. Цу хьокъехь билггал, масалан, Къуръан чуьра, суннат чуьра далил ду аьлла хӀума дац, иза Къуръан царна лерам лерам беш, Ӏелимнаха хьехина хӀуманаш ду уьш. Къуръан агӀор, масалан, ши ког дӀакхоссе охьа ма хаьа, лаьтта охьа ма дилла, дуьллучу хенахь кхийдолу жайнашна тӀехула охьа дилла, иштта долу меттигаш юкъахь Ӏелимнаха хьахош ду иза. Къуръанца долуш долу гӀиллакх дуй, иза гойтуш. Къуръанца болуш болу лерам гойтуш. Масалан, лаьтта охьа дуьллу-кх Къуръан, иза охьа ма дилла аьлла Ӏелимнаха. Масалан, цуьнца болуш болу лерам тӀе ког баккха йиш ю, я, масалан, ша лаьтта ю, муха дича ког боккхуш меттиг ю. Иштта цунах хьахдина ду иза, масалан, марзо оьцучу хенахь, иза Къуръан ла а дугӀуш ма эца, цуьнца болуш болу лераман хьаштагӀ чу, даже хьаштагӀ чу воьдучу хенахь ла а дугӀуш чу ваха йиш яц хьан, масалан. Я цу чохь латта йиш яц хьан. Иза лераман хьехийна ду и хӀуманаш дуй ду. Муха дича, адамо хьекъало тӀелоцуш болу лерам бу, иза бу иза цигахь цхьа билггал хӀора хӀуманна шен цхьа далил долуш хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам. Уьш аят хӀора дуй цигахь? «إذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا». Иза массо меттехь догӀуш ду иза. И аят Дала Къуръан чохь аьлла ду: «فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له», аьлла, «وأنصتوا». Иза, масалан, Къуръан доьшучу хенахь, Къуръан доьшуш шайна хезча хенахь, иза цуьнга ла а дугӀу, цуьнга ладогӀар, со прислушиваться де аьлла. ТӀаккха, то есть, гӀовгӀа а ца еш, прислушиваться де аьлла. Иза Къуръан доьшуш меттехь, муьлххачу меттехь дало йиш йолуш ду иза. Амма кхузахь дукхачу хьолахь, кхузахь дуьйцуш дерг лерам бу, тӀаккха цхьа шеко яц, ладогӀар ду. Валлаху аӀлам. Хьажал са ваша, цигахь Делан Элчан хьадис ду цигахь: «وفي بضع أحدكم صدقة», хьайца Ӏайха ма-аллара. Аша хӀусамнаношца марзо эцаргахь сагӀа ду аьлла. Юха дӀаволучу хенахь ахь бисмилла даьккхина, масалан, шайтӀанах, Дала шен гена даьккхина, шайтӀанах ларвалар дехна, ахь иза дӀадоладар. И шадерг и бохург дац, ахьа Къуръан ла дугӀуш дуьйхьна, ахьа иза дахьа, хьуна кхин чӀогӀа ял хир ю хьуна бохург ма дац иза, ахьа шадерг и ма де цигахь, дерг дуй? Муха дичи дика ду, марзо эцна долу шиъ стага зуда дуьйхьна, цаьршинна Къуръан кара хьаэца йиш юй тӀаккха? Буьйху ма дина ма дац цара, сагӀа луш ма вара. Хьаэца йиш а яц, я деша йиш яц. Не то, что хьаэца, деша йиш яц. Марзо оьцучу хенахь деша йиш яц, цу хьокъехь деана хьадис билггал. Ша жунуб волуш цхьанна дас Къуръан ма доьшийла аьлла. Иза а хӀунда ду? Цунна иза гӀиллакх ма дай, иза Къуръан царна хӀунда аьлла иза? Даже хӀинца Къуръан керлацарам дуьйцур дац вай шимма, хьо хи тӀе доьжна вуй хьо, масалан, хи тӀе дожар маца хуьлуш ду? Боьрша стаг зудчух дӀакхетар царна хуьлуш ду. Чекхвала везаш вац, дӀакхетар царна хи тӀе дужуш ду. А хи тӀе доьжначул тӀаьхьа хьо Къуръан деша йиш йолуш вац. Хьан даже дагара доьшуш иза, далахь а деша йиш йолуш вац, хӀунда аьлча хьо в состоянии осквернения олу цунах гӀазкхийн маттахь. То есть хьо жунуб хилла ву хьо. Ткъа жунуб хилча, хьо душевный состояние ю, хьан Ӏибадатан пайдана яц. Ткъа, соответственно, оцу хьолехь хьан Къуръан деша йиш яц. ТӀаккха иза лерам буй иза, иза хӀунда аьлла аьлча, иза лерам бу иза Къуръан царна, Делан дешнаш царна лерам бу иза. ТӀаккха, соответственно, хьан деша йиш ца хилча, хьан, масалан, хьан марзо оьцучохь Къуръан деша а доьшуш марзо оьцур ма яц, я, масалан, хьан Къуръан хьалаалийна марзо оьцур ма яц, иза цхьанна агӀор лар тӀехь хӀума дац иза. Ткъа и лерам, и агӀо ю цигахь ларйинарг ю, кхин хӀума дац цигахь, валлаху аӀлам.